Wega gana premio Insta Gana premio al instante Ku variedat den wega, cash den man lihé Instacash Kumpra i gana al instante Ku Instacash Instacash, un produkto ku diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mee un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser, anatomia ei. Ora mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei. Of ku mi tabata ku nan bo bikinan i papia ku Dokter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé wibiá nos no ke tende, pero. Ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa. E ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopausa, durante i despues di menopausa. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopausa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relaha, no stress, dus mi ta recomend'é di berdad. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of koba pos, of koba un pool, tur loke ku ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar of un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Kenia ku informashon den ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bo data kaba trobe? Ai no! P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó Mi ta Digicel, paga p'e plan di 25 florin Data sin fin, shete dia ta sende Su sikoito pelikula P'esei mi ta ku Digicel, semper mi tin data ku Digicel, ku Digi Digi Digicel, hunto mas mihó Mi ta Digicel. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa Jesu. New egg, BLT croissant ku skau. Tara ku webo fresco pa bo keda cool. Ku bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast ku webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba, August 30th till September 6th. 11 restaurants, a three-course dinner, just 49 or 59 florins. Aruba Wine and Dine. RestaurantWeekAruba.com. Ami no por bay bisa y o wak algo cu ta mahos pa bunita y bisa cu algo cu ta malo ta bon, mi no por! Y loke mi falta ta hopi amor. Mi ta purba di haya esey, pero nan no ta ricibi mi mensahe. Dus, si abo ta ey pa mi, bin. Wel ami ta bisa no cu bo ta y bo ta keda un mucha grandi, Gabriel. Ami? Si, y loke mi kier awor aki no ta pa mi pasa mi dos brasanan rond di bo nek y tene bo. No, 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 no! Solo un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Manera semper tur dia nos ta gradici Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, mi tin e restaurantan tambe pa bo cla pa asina pa asina bisa bo ki tur tin awe y con dushi bo por saborea bo cuminda Awe, bo almuerso, bo lunch, esei ta ku pa kuminsá awe djamars Red Fish ta habrí. Habrí awor aki aya na Orange Plaza i nan ta kla pa yuda bo i sirbi bo ku e kumindanan sabroso ku nan tin pa bo. Pasa un rato, nan ta warda bo awor aki na Red Fish pa bo dal un kalkó krioyo, kalkó krioyo, mochi di champou, filet di piská, shrimps, tur esei nan tin pa bo na Red Fish. Bin awor bin kome! Dos ochenta, 66, 66 e number di telefon. Aroneis ta keda den Lifen. Tur merdia, bo kumindanan tei. Bo dilanti nan ta pone foi dies ora i mei kaba. Di dies ora i mei kaba bo ta yega, kuminda ta kla pa bo lunch. Bo ta bai kas trempan ku bo kuminda, kome trankil, anto sintonisá Enfoke. No lubidá. Esei ta na Aroneis. Bon kuminda. Diesuno 25 kaba bo tin bo ta yoi kuminda. Wendy's ta habrí! Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, combo y drive-thru cu restaurant di Wendy's ta habrí. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant. Kowloon, Kowloon, ta keda na Emmastraat. Nan ta habrí e e e dining room awoki ta completo y tambe e area di pasa busca cuminda di take away tambe ta bek den funshon. Sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta Yama hasi bo pedido, bida nan un pidi un binti trinta. Yama hasi bo pedido, bisa nan, Bende mi un binti trinta awe pasobra mi kere ku un mix fried rice, anto lag'é sali ku su batata hasá. Saborié, dushi mes, Kowloon ta warda riba bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, awe nan ta será. Awe nan ta será. Kowloon tambe ta será awe, by the way, pa bo sa. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway tur tur kaminda rònt di nos isla. Bo por haya bo wrap, bo sòp den diferente tipo di pan, diferente tipo di pan i tambe bo salada. Pasa Subway awo tur kaminda rònt di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Café Marily, kuminda krioyo nèt pa nòrt di Retòne di Ponton. 583 1889. Tene kuenta tambe ku Marina Pirata ta habrí pa bo. Marina Pirata ta habrí mañan, awe nan ta será. Awe djamars nan ta será na Marina Pirata. Aruba su loteria. Ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Esei ta Aruba su loteria. Aruba su loteria. Ta parti plaka pa e pueblo. Anto mi kier a bisa bo mesora ku awe ku dos florin bo por gana 108 mil florin ke loto di dia. Awe djamars 480 mil florin ke mini mega plus i ku 4 florin bo por dal 405 mil euro ku ta ku e loto 5 mañan. I kòrda riba Instacash kumpr'é na bo rebendedor i e mashin ei mes ta saka e ganadó mesora. Tambe bo por hunga Multi X riba bo katochi i Lucky Tree i bo ta multipliká bo premionan te ku sinku biaha. Shona Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, shete ora i mei nan ta habri, bo desayuno tei, bo koffie sabroso, amor perfecto tei i hopi kos mas nan tin pa bo. Esei ta Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Awoki djesosor nan tin nan lunch tambe. Bin lunch un rato na Eden Garden na Piedra Plat pasobra nan tei pa sirbi bo te ku seis or djatardi i bo por pasa bebe bo te, Saboreá un pita bolo i kome algu ku nan ta tin pa bende riba nan menu. Hardcore Fitness Center, Cerro Blanco, Hasi bo ehersisio ta importante. Hasi bo ehersisio ta masha importante pa bo salud, pa bo bida, pa bo rèk bo bida. Esei ta ku Hardcore bin hasi ehersisio, nos tin hendenan tambe pa yuda bo i guia bo. Sha Wilson Moore, Por ten bo glas di outo, ten bo glas di outo, ten glas di ofisina. Nos ta bisti un seat cover riba asiento di bo auto. Nos ta duna e adultonan mayor extra descuento. Nos tambe ta e tent glas di oficina. Tur esey nos ta haci pa bo. Pasa na Sha Wilson Moore, yama nos 737 3939 ta e number di telefon. Bingo Aruba! Tur djadomingo, Bingo Aruba cinco or di atardi ta cla pa abo tambe gana placa cu e wegi bingo. Dies wegi bingo bo ta haya letter, bo ta haya no solamente letter pero bo ta haya tambe Ademas di letter bo ta haya cu Bingo Aruba, bo ta haya tambe full card etc. Y tin hopi placa, 30 mil leldo den pot pa tur esnan cu ta hunga Bingo Aruba. Shownan Cerbes Balashi Tapa Cora ta nos cerbes nacional, esey ta Cerbes Balashi, Cerbes Balashi Tapa Cora, nos cerbes nacional, sabroso, y e chel tapa blauw, no lubide. I tambe tene kuenta ku Cesar a habri Djesdosor na Gloria. Mi ta invitá bo bin saboriá un dushi kuminda awor aki na Cesar. Nan tin bon kuminda, nan tin e keshi yená ku ta masha sabroso mes, nan tin e Caribbean shrimp pasta i hopi kuminda mas nan tin pa bo aya na aya. Na Cesar cu ta keda na Gloria. Lucho Towing ta tackle bo auto 593 41 25, servicio di forklifter, truck pa budamento y laboratorio familiar ta un laboratorio acredita cu ta haci bo testnan antigeno prostatico, testnan di colesterol, testnan di tripa tambe, testnan special di sushi pa preveni malesanan di tripa, test di suco pa preveni diabetes. Tur esaki ta parti di e testnan, testnan di hero, vitamina B 12. Pasa serka nos un rato na Laboratorio Familiar i hasi bo test na un laboratorio akreditá. 583 14 15 pa kualke informashon. Wen Creek Crystal i Seaport Casino ta e kasino ku tur lokal ta gusta bishitá i turistanan tambe. Wega di mesa i wega di jackpot. Wen Creek Crystal i Seaport Casino. De Olde Molen ta habri te ku tres or di mardugá, papa. Te ku tres or di mardugá. Den siman, den weekend te ku sinkor pa bo pasa ratonan hopi hopi dushi mes. I no lubida riba Footfit, Footfit i Birkenstock. Esakinan ta kaminda bo ta haya bo sandalianan konfortabel pa bo pia. Esei ta Footfit i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Einan e ta situá i bo por pasa buska bo slòfnan klásiko di Birkenstock, bo Finn Comfort, Tur e slòfnan aki sapato pa damas masha bonita mes i konfortabel pa bo pia. Mi ta invitá bo pasa na Foot Fit di Birkenstock. E Backstage Salon ta kaminda ku abo por drecha bo huñanan di man i huñanan di pia. Tuma un massage, facial, tur esei nos tin pa bo na Backstage Salon. 583 35 djesun, relahante. Do It Center ta keda na Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba. Aki tur dia nos t'ey pa sirbi bo cu tur e materialnan pa carpinteria, pa instalacion di coriente, luz pa paden, luz pa pafo, porta tambe paden y pa pafo di cas. Tur esaki ta parti di loke nos tin pa bo y Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Esey ta Super Do It Center. La Moderna pa Cus di Pueblo. Si bo ta cumprando, bo ta buscando paña ainda pa bo yunan, no ta problema. Bo ta buscando paña pa bo mes como adulto, no ta problema tampoco. Un ocasion special, bo mester un bon camisa cu un dashi nechi, cu su carson y su faha of e flus completo, bo ta haye aya na La Moderna na e pacus di e pueblo di Aruba. Bin bishita nos, nos ta warda bo. Tur dia pa nos sirbi e pueblo di Aruba manera mester ta paso nos ta e pakus e pueblo di Aruba hañando paña tur siman paña nobo y pañanan di calidad cu ta dura hopi. Un 25 e number di adultonan mayor. Haci uso di e number aki como adulto mayor si bo tin un bo ke combersa cu hende. Nan tey pa atende bo na telefon y nan tey pa bisa bo. kiko ta loke tin pa na aktividat pa un adulto mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Esaki ta kaminda bo ta haya tur loke bo mester pa bo bar i pa bo restaurant. Pa bo bar, restaurant, Wing Tun Home Center tin tur loke bo mester. Bo glas, bo kelki, bo tayonan, kosnan pa bo kushina di kas i negoshi. Weyanan, panchi, kos pa traha kuminda e manera hasa ko. Delaste un kos ku no ku bo mester nos tine pa bo aya na Wingtun. I nos tin muebles tambe parti ariba, masha bonita mes kashinan pa kushina na prijs spesial. Nos ta arma un kushina kompleto pa bo ku su ku su nos por traha manera style di tipo di bar tambe ku quartz stone, granit i tambe marmer. Tur esaki bo ta haya na Wingtun Home Center ku ta warda ariba bo. Pasa na Wingtun, Wingtun ta warda bo. Mira seti sala bunita, seti komedó masha bunita mes pa bo pone na bo kas. Bin bishita nos un rato i nos ta deliver nan pa bo tambe. Cool Squad ta keda na San Nicolas, mi kier invita bo pasa na Cool Squad mesora. Cool Squad tin bo airco pa bo y tin piesanan tambe pa airco y nan ta deliver tambe si bo tin mester. Tuma contacto cu nan awe y ora cu e airco yega e ora ey bo ta paga. Esey ta aya na Cool Squad na San Nicolas. Caminda bo no mester bay te playa pa bo cumpra un airco, yama bo ta yama Cool Squad y nan ta bin deliver e airco pa bo unda cu bo ta pariba di brug. Candle oil, boter kòrá tapa preto, esei ta candle oil, motornan diesel, motornan two stroke, hydraulic oil, motor pa transmission, pa motor di auto, tur esei candle oil tin e azeta, mihó azeta den tur supermerkado bo ta haya candle oil, boter kòrá tapa preto, bin seka nos i kumpra azeta. Bequi Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Cumpra bo catochi di dos, tres, cuatro cifra. Premionan bon bon paga. Esey ta cu Bequi Lottery. Bequi Lottery. Cumpra bo catochi, gana bon premio. Gordo gordo cu Bequi Lottery. Ecotec tin bo servicio di bakinan di sushi pa cas y pa negoshi. E servicionan di Ecotec ta hopi hopi bon mes y tur hende ta contento cu nan servicio. Taco Bell awe ta Taco Tuesday! Awe ta dia ku bo tin ku bai buska bo combo di Taco Bell. Anto bo ta agrega pa un sinkuenta sosionan. Pa un sinkuenta bo ta agrega un taco. Esei ta preis di ganga. Esei ta ku Taco Bell, e fast food di mas barata na Aruba. Bo ta haye na Santa Cruz ku su drive thru i restaurant. Bo ta haye na Kinikini Building patras di Korte tambe i ariba Sasaki ku su drive thru i restaurant. Esei ta Taco Bell ku su Taco Tuesday awe. Kada kombo agregá un tako pa un sinkuenta so. Auto car tin bo outonan pa bo tende. Outonan eléktriko, bon outo, outo di koriente, bo tin e changan di koriente, bo tin abou di koriente, kumpra bo outo di koriente i ayó n'e gasolin karo ku nos ta paga aki na Aruba. P'esei buska bo outo di koriente, nan ta bende taira tambe, nan ta bende bateria, nan ta yuda bo service bo outo, parti di e servisio ku nan tin pa bo aya na Auto Car. Campeon Self Service ta warda bo tambe pasobra aunke tempo ta poco muha aki n ta problema paso e gani come si tey anto bo ta dal un bon pisca pa bo bira hoya hopi forsa con por laga pa bo haya bo forsa bay busca bo saco di chicheibi na prijs di ganga e prijs di chicheibi na prijs di ganga saco chicheibi bo ta haya tambe pisca cora di plato pisca cora di plato bo ta haya mahi mahi si. Picuda! Nan tin picuda na mochi, bo ta e bo mahi mahi tambe, bo dorao na mochi! Bai campeon bai busca di bo ruman. Bo ta haya e anchoa tambe! Ey, tremendo pisca, brother. E cone ta schars, e cone ta delicatessen nan ta. Na mochi, sabroso, bo tin bai busca di bo na campeon. Asina ta, campeon ta warda bo, nan tin pandushi, drigidek, banana pa bo hasa. Nan tin pa bo tambe, mainta bo pastechi, bo kroket, nan tin siboyo pica tempera. Pa bo saboreá ke piská, bai kampion bai buska di bo, pasobra nan ta warda ariba bo. Pascal bo yega si? Un clavo ke. E puta pabiera, pasobra nan a kere ku un pakete pegá den e koi Miss Universe, Miss Aruba. Ta kaminda ku niun hende no kier a bai esei ruman, pasobra increibel brother. Mi ke mende loke mi a mira i nan, mi a keda mane e e e. Babuká. Atan Lee, Randy Laclay, Marino Zwegereef. Ta ken mai organisá sertamen di beyesa? Nan lo ta bolter. Nos a komprendé Speed manera bo sa ku nan a aserká mas hende pa pidi nan pa organis'é pa nan. Pero pa un òf otro motibu. E organisashon ei no a bai dor, anto e nan disidí hinka den man di Futura. Ken ta Futura? Futura ta e fundashon di Evelyn Wever-Croes. Ei den e tin yu, kuñá, yerna, yerno, e gai di e yerno, primo, ful famia Croes Wever di den. Esei nan ta. A bai skucha Futura hasi algu. Dus nan bai laga Futura, tur reunion di Miss Aruba ta na Futura, tur kos ta Futura. I bo no ta kita for ku e sertamen kompleto tabata manera un kos di gobièrnu, un kos organisá pa mep. Ku kuater minister presente, nan ta bringa ken ta kone, ken ta pone korona, ken ta ke kusinchi, ken a dale muchu mai kusinchi, ken a ranka korona di otro, esun a bai pa kita ke mekoi pins, ta komo den e gancho, whatever, den bo kabei pa bo fete korona. No rumannan. Ke men, nos tin un situashon ku Hulanda, nos tin un reunion den Staten awe di Raft. Nos tin ku paga Hulanda prome di oktober kasi un biyon florin. Nos un tin modi muri. Kuater minister pa pa eligi un reina. E ta belachelijk toch? Belachelijk. E organisashon, e fundashon ku a organisa e Miss Aruba Henky, please. Please, busca un coi haci pero no organisa e coki mas pasobra bosnan ta gusta mis pero mis no ta gusta bosnan. Por ta bosnan ta bon den prepara un candidata, por ta bos ta bon pa candidata por por modela, bo bo por siña papia, bo por siña tira speech, pero esey no ta bay haci bo un organisador di evento. Pasobra tur hende, mi no mi no topa un hende ka papia bon di e evento. Awor nada kontra e sinku galiñanan, nan a hasi nan bèst. I mi ta kere e organisashon di Miss Aruba lo mester splika e pueblo tambe diki mas ku e reglanan a kambia. Por ehèmpel, awe bo por ta kasá i partisipá na Miss Universe. E ta algu nobo. Pero pero mi sa ku e no tin koko a pasa elekshon aki. Segun mi tin basta tempu ku a bandá. No, pero segun mi ta full Miss Universe a A kambia. a kambia. E Pero reglanan. Roman, awor nan tuma hòmber ku bira muhé. Nan ta tuma muhénan ku tin yu. Ku men hende muhé ku tin yu. Nan ta Si un tuma di e kandidatonan, un di e sinkonan ki nan a kabi duna lus. A kabi duna Seis lus. luna pasá ainda ta un digi dek, pasobra el a kabi duna lus. El a bai pa reina. E, e, e tambe si bo ta kasá, anto ora bo ta mustra, bo ta kiko anto? Ama kere ku un sertamen di Miss Universe, ora bo ta buska un señorita, bo sa bo partisipá, un hende ku ko, ke mi awoki ta ken ku ta pa partisipá. E regla kambia. Por ta desesperá nan ta pa e hende, mi no sa. No, pero e ta, e ta bin di un desaroyo spit rònt mundu kaminda ku tur hende ta igual, ku si no bo ta diskriminá, dikon, e ta bin ku e. Ami ta kòrda tempu di e, e, ku e galiña wònkinan, el a divorsiá di Clifton. Gil. Gil. Isa Gil. Ta kòrda ku mi. E mucha muy Gil ku bai pa Reina, bai Miss Aruba. Nan ta tin Mrs. Universe. Ke men hende muhé ku yu òf hende muhé kasá, anto bo ta bai pa Mrs. Universe. Bo ta e ta kita bo kon mes bunita, Isaura. Ma Isaura ta hopi mas bunita ku yen di mucha muhénan ku no ta kasá i ku no tin yu. Pero e tempu i e regla ta asina. Awe e regla kambia, tur hende por bai. Pero bo sa, lo hecho, hecho está. Solamente e nos a kustumá ku tin poko fun, Isaura Gil. Tin poko fundashon i tin poko instansia ku pa semper den historia di Aruba tabata i mester ta apolítiko. Por ehèmpel futbòl. FIFA ta prohibí mesklamentu di polítika den FIFA, den futbòl. Pasobra e deporte ta rei, no e polítiko. Aki na Aruba ultimamente no sa ken ta den bord di di AVB. Danki Dios ke mucha yòngnan a tuma over pa saka poko politik afó. Pero no mag. Awor den Miss Universe tampoko. Bo no por ta reuní ku hende di gobièrnu pa organisá un sertamen di beyesa, anto eri e MC bo ta busk'é ku ta e un PR di gobièrnu, ku tur hende di gobièrnu, ku hende di av di mep, di no, no por. Awor si el a bai para MC anto hasi un tremendo trabou ta oké, pero el a bai el a desgrasiá e ingles. El a pone kara di MC nan na bèrgwensa. Mi ke men ful un MC pone un mucha yong no bo sa kuantu mucha yong tin awendia Terry Kras e bo tin mucha homber Versprey bo tin yen di hendenan nobo si bo no ke bai den un Ivo Yanes si bo ke bai den esunnan mas grandi si bo ke bai den hende bo ta bai esaki ta pa demostra ke koki ta politiek getint anto bo sna pone un stempel masha mahos riba e organisashon pero nos ke hasi un distinshon. Ke esaki ta e organisashon di Miss Aruba, no e kandidatanan. Pasobra e kandidatanan no tin nada di aber. Nan a wòrdu pedí òf nan mes bai presentá nan me, nan a partisipá den un sertamen, nan tur a hasi nan bèst, bo tin ku elogiá nan pa nan kurashi, pasobra no ta fásil subi un esenario ku tantu hende ta mira bo eiden i riba internet i na televishon, niun hende no ta gusta bo, esun ta gusta bo, esun ta gusta bo, pasobra kòrda bon shownan, bo no por komplasé tur hende. Òf bo ta kere mèrdia speed komi papiando kinan tur hende ta gusta nos? No! Nan ta mira nos si, esei ta importante. Nos no ta wòri si bo gusta nos, basta bo mira nos. Pero nan den e den un sertamen di beyesa tambe. Tin hende ta gusta bo, tin hende ta gusta muchu nan tin mas yen, tin ta gusta esun nan flaku, tin barika plat, esun ta gusta bruin, esun ta gusta blanku. Tur hende tin nan gusto. Bo no por komplase tur hende. Pero ku bo sa partisipá, ta un pètje af, un elogio pa boso tur sinku. E fundashon, e organisador, e tin ku bai un spoedcursus lihé met spoed! Anto hala fe politik. Ta hende ku tabata koordinador di avp. Awor a bai drumi riba kama ku mep. Ta kiko esei? Anto kohe un sertamen di beyesa hasia full politik. No, bèrgwensa. Bèrgwensa. Mi ta kere otro aña ora e Miss Aruba bai pidi sponsor, ta na Futura so bo tin ku bai ku Webke Elmar. Pasobra den pueblo bo no ta bai nada pa e lokual ku bo kabi hasi e aña aki bo a permití gobièrnu hasi. Pasobra bou di ningun Marino Zwegereef, bou di niun Randy Laclé, bou di niun Atan Lee hamas i nunka polítika por a drenta den un sertamen di beyesa manera ku abo Esun na kabesa ho a permití e drenta, kisas bo no por hasi otro, kisas bo a bati pia, tene pia bati man, pero bo a permitié. Bou bo watch un sertamen a bai na un nivel asina abou ku tur hende den pueblo ta kritiká. Mi ke boso mira kòmentnan, tur hende, ex Miss Arubanan, ex hendenan ku a organisá, tur hende ke ta rabiá. Ban spera ku bin un kambio. Mester bin un kambio urgente. Ami ta kere pa mas fásil. Tuma honor na bo mes i laga e organisashon pa un hende ku si por organisá. Pasobra obviamente papia ta fásil, hasi ta e kos. Awor anos un pidi pa ta organisador, p'esei nos por papia. Pero abo be careful what you wish for. Bo ta kere organisá Miss Aruba? Ata e desgrasia ku bo a hasi aki laga henter e pueblo aki. Anto pa kolmo Miss Universe a rishere tambe. Ta p'esei Tel Aruba haña 1500 hende mirando nan sertamen. So hamas. Tel Aruba lo yega na seta dos shen ta yega of mas. Pero awor la yega na hopi, no pasobra tur hende, no, pasobra rond mundo tambe mir'é. Di dos miyon follower. Di dos miyon follower, mil y pico mir'é. Esei tampoco no ta bon noticia. Pero en todo caso, manera Andy ta bisa, en todo caso, El a tuma lugar y e ta un eror pa nos tur y un les pa nos tur tambe con pa otro aña nos haci e hopi mas miho. Pasobra nos por miho. Mi a mencionaba un par di ex presidente di Miss Aruba cu no a pasa den e coki. Nan haci eleccionnan por ta no mes grandi, pero bon. Bon, so no mester ta grandi pa ta bon. Chikito tambe ta bon, pero mester haci asi y no bende. Na ningun partido politico y na ningun gobierno na mando. Miss Universe un el e un certamen caminda e mucha muhe, e hende muhe ta central, no e politico. Awor cu ta campaña ta biniendo y aba permiti nan core campaña, e ora bo ta mas politico cu nan, señora. Entonces esey tampoco no ta bon. A bira diesdos or mas cuarenta minuut, pero awe nos no por papia di politic, nos no por papia awe mucho di. Di eligiment di reina paso Speed a lanta awe na Kamai bou awa. Bou awa nos a lanta pero prome ku mi nos bai na e parti ei mi kier a bisa bo Aruba ku ke tu bai na ke tu bai na Kòrsou ta sigui dal batakaso ariba loke ta importashon di droga pasobra ayera nos a trese ful un reportahe kaba i nos a trese ful un reportahe i awe atrobe E e barco Groningen tabata. E fregata e ta toch? Bon tempo ya ta fregata, awor no tin otro nomber p'e. E ta e barco. Stationsschip. Stationsschip. Tempo ya ta fregat, pero awor ki e botonan nobo no ta fregat mas. Mira cuanto droga. Ya caba nos colega na Corsou, Umpie Welvaart, ta onta hopi droga nan a coy ta dos metal shark a bin carga carga. I aserka tambe un super rep ku nan tin a bordo tambe a drenta ku droga. Umpie Welvaart ta e Speed Andrade wannabe di Kòrsou. E ta hunga Speed Andrade na Kòrsou. En porra, en porra! Speed ta bai lag'é leu ya! No, no, tei, tei, tei. Anto mira kon e polis ta yega a bordo di e guardakosta. Si, ku nan arma pisá, nan, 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 nan arma. Nan ta hasi chanse. I nan a drenta i ya kaba nos, mientras ku bo ta wak imágennan aki, Nos tin ya caba e reportahe pasobra e tempo ta mane sucu na Corsou tambe mescos cu Aruba. Aruba. Na Kòrsou nan ta bisa tempo ta suku. Aki nan na Aruba mi amigo Omar Tromp ku por sierto hasi aña awe ta bisa Paskel e tempo ta na beter. Tempo ta na betro. Ayi e nan bo ta mira kuantu droga nan a bin trese. Tres boto kargá ku droga a drenti bai pasa bou dje brug di Juliana bai direkshon Prijs di Parera. droga mester bira halto. No, Pasobra Aruba y Corsou ta hañando palo tras di palo, un palabra di elogio na guardacosta, na polis, douane, pasobra nan ta kitando basta droga for di mercado. Y kisa ta causa? E ta causa scarcedad, ta causa Demanda! demanda, aumento di prijs y e famia di e hendenan cu nan a coge cu droga ta na peliger. E asina mes. Pasobra e un hende paga pa e droga. Awor polis a coge y nan ta bay na bo mama, na bo abuela, na bo bisiña, na bo ruman, nan ta bisa tende. Abo boso tin ku paga e droga. Ku boso bida boso tin ku paga si no tin paga ku plaka. Si boso no tin plaka boso ta pag'é ku boso bida. Asina e kos ta bai den e tipo di kartel de sapos ku ku kartel di Medellin ke koni. Pero laga nos wak e reportahe nos kolega Umbi Welvaart ya kaba ta for di Kòrsou ke promé informenan pa e komunidat di Aruba. Umbi konta Aruba, Aruba ta pendiente kiko ta kiko e banda ayera, awe tambe i ainda falta. Esei ta korekto, un felis atardi na bo tambe i mi tin ku bisa awe pa di dos dia tras di otro Wardakosta den kuadro djesaki ku e barku Groningen ta kanta bingo. Awe a drenta ku un kantidat grandi di droga i a bai ku esakinan na steunpunt na Parera. Ta trata kinan di dos metal shark yena ku droga. Mi tin ku bisa ta trata kinan dje dje tantu paki ei ku te asta a disidí di usa un trùk di Marina Real grandi pa por karga e droga aki i huntu ku nan e tim di UST i tambe e tim di aresto di Kuerpo Polisial Kòrsou huntu ku e Divishon Anti-Krimen Organisá a sòru pa transportá esakinan pa warda di polis na Rio Canario kaminda ayanan ta bai pisa i kue mònster di e droganan aki pa despues destruí nan. Ta trata kinan di di dos dia tras di otro ku e barko aki Groningen ta dal baho mundo un golpi bou di fa. Ta trata kinan di e barko Groningen ku riba dje mi tin ku bisa e boarding team i nos por a tuma nota for di den oranan di mardugá helikòpternan ku tabata move na parti zuid di Kòrsou i huntu ku nan Groningen i tambe e boarding team ku a hasi e tremendo trabou di interseptá den ménos ku bintikuater ora dos koufèst kaminda ku e promé dia alrededor di sinkushen kilo i awor aki un skating di 2500 kilo ta lokual ku nan a bin aden pa loke ta trata droga ku a keda interseptá. Sigur un bon trabou di parti e tim di Groningen ku a sòru pa e peskisa grandi aki. Riba e imágennan na momentu ku e dos metal sharknan tabata drenta haf kargá ku e bultonan di droga bai ku nan paden na steunpunt na Parera kaminda mesora a tuma over e Departamento Anti-Krimen Organisá di Kuerpo Polisial Kòrsou pa bai ku esakinan Rio Canario bou di kustodia di tim di aresto pa hasi e trabounan nesesario. Ami ta Umpy Welvaart tur dia ku shen sta trapá riba tur sobrá. Ta Umpy Welvaart amo. Trapá riba tur sobrá. Ai no, Umpy bo ta sirbi pa nada. Bo ta un bon yu Kòrsou. Ey, bo ta ègt un yu Kòrsou. Bosnan ta gusta un gaba. Anos ta bisa nos ta e promé den notisia. Umpy ta bisa kon? Shen sta trapá riba lo demas. Riba tur sobrá. Riba tur sobrá. Ai no, Elvio. Ta manera di humillá bo koleganan. Wak, nos, laga mi spliká bo kiko ta bai, Elvio. Akinan nos no ta humillá nan tantu. Nos a kon pone nos viewsnan, anto nos ta pone di nan. Awor, esei no a sirbi komo humiyashon. El a sirbi pa saka tur for e merkado. Pasobra awor Monche, Babuche, niun ta bai live mas. Pasobra Pa bo pasa berguensa ku bo ta pone dos tres view miho bo keda sin bai. Esei ta lokual ta pasando oki na Aruba. Umpy Welvaart for di Kòrsou atrobe un bes mas e un bon un bon trabou di outoridatnan i esei ta nifiká ku tin un demanda i Aruba ta keda Kòrsou Aruba tur ta keda den miras di e esnan ku ta den e E baho mundu di droga ta purba sea pa trese 2500 kilo hamas ta pa Kòrsou. Esaki ta kono ku ta pasa via Kòrsou pero ta material pa doorvoerhandel pa sigui pa Europa, Merka etcetera kaminda ku bai konta 2500 kilo. Be 50 mil dòler. Anto bo tin un bista di kiko nos papiando aki di un kargamento miyonario ku Kòrsou. Awor bo debe wachou, si bia pasa na koe Minister di Hustisia bisa pero paki bo sta kim'é bendé no? Skohé bendé no. Bendé drecha e kua lo bisa e debe debe di pais Kòrsou, debe nashonal bende droga men. Koe droga bendé ku Hulanda. E e tipo di mandatario ni tambe ta eksistí. Solamente na Aruba, na Kòrsou tambe tin. Kòrsou tambe tin. Keme no, paki bo ta kim'é? Bendé! Bo ta komprendé? Maginá bo, maginá bo. Den pasado nos a tin komisarionan di polis ku nan a yama e kar kargo zaak den añanan nobenta. Kaminda ta saka un kargamento grandi di droga ta pasa Aruba, anto nan a kijk door de, no door de vingers, nan a kijk door de hand. Laga e droga pasa bai Hulanda. Pasobra ora e Hulanda, einan ta bay gara speed. Nos ta speed tine, bo nan laga e bai. Ora e droga e Hulanda, mira ki droga plama bai ni fu ni fa. Aki nan a kita dos komisario di polis, na Hulanda komisario di polis mester a bai, pero miyones a perde. Bo ta kere ku lo perde? Bo ta kere droga bo perde? Ni awendia ni celular un ta perde mas pasobra bo tin find my phone ke men deliberadamente tembe nan so laga ko bai ora ku mende Hulanda tambe ta zuta yonga pasobra Hulanda pidi no lag'e pasa pa nos gar'e kinan lag'e lag'e pasobra tembe tembe tempo Speed ta hunga baseball esei kinan dal un bala riba short stop nin halda antes un patras e e middle field ta bin ta bisa bo lag'e pa mi lag'e pa mi asina Hulanda bisa. Lag'é! Lag'é pasa bin pasobra kinan nos ta gar'é. Niun hende no gar'é. Droga 30, hush! Ora nan a bai buska manera pa gar'é, nan di, el a bai! Mi sa kuantu mil kilo a pèrdè. E ta kono ku nos no ta lubidá. Ta kono kapas den historia di investigashonnan di kasonan grandi di droga pa loke ta trata nos islanan aki banda. Pasobra nos tin nos paginanan masha di kolorido, masha bunita. I nos tin nos página skur tambe den investigashonnan ku nos a kondusí i droganan ku nos a laga bai i despues a drenta merkado di baho mundu. Ta kon a pasa tambe i nos no mag lubidá. En todo kaso nos ta ei pa tur merdia kòrda bo wi es wi pasobra tin bia hende ta papia pasobra tempu ta kura tur herida. Kinan no tin bia bo debe kòrda nan di unda nan bin i kòrda tur hende kiko bo a hasi. I know what you did. Last Christmas ta bisa of ta last di last kiko wel nos a keda kòrda ainda nan leu leu kiko a pasa den nos isla. A bira diesdos or mas 49 minuto. Kon bo hasi wei ruman paso No, e bo no guy a paña. bisa e guy Trump paso e e e hòmber no bin papia no e meteoroloog. No, mi por ta la ta Guayabá. E ta na Guayabá. Ainda na Of e Taiwan tempo ta na Betro. E tempo ta na Betro. Esei ke men ku nos meteorologo ku a bini for di Kòrsou pa Aruba penshoná. E tambe ta na Betro. Anto el a manda esun rubiano bin wanta sla. El a laga e mucha homber Trump ku a sigui un kurso di Rodney Trump ku a sigui un kurso di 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 asuntu di meteorológiko i el a bin splika, el a bolbe splika kon e tempu ta, pero nos a puntr'é, pero ruman, Ta con e tempo ke coy nos di sorpresa, pasobra ora cu hende, incluyendo media, pero ora hende riba Facebook, social media bisa, aha, ama mira na, na, esun di Miami ta bisa kico, esun di Venezuela ta bisa kico, esun di Colombia ta, Weather Channel, Corsou ta bisa kico. Ante e tempo ya Mark Oduber cu tur e hende ta sali bisa, ey, wara, wara, ama studia tanto aña pa mi ta metroloog, abo por subi internet bisa mi, e cono ta mesco, y nan tin razon. Nan tin rason, pasobra p'esei tin un estudio pa bo bira meteoroloog. Ami no tine, ke mi mi por diskutí ku Mark Oduber, mi por diskutí ku niun hende aki, pasobra nan a studia, ami no. Pero ora mi kas yena ku awa, anto esun na servisio meteorológiko no ta Mark, pasobra nan tene añas na kas ta kobra, nan no kèp e traha, pasobra nan ta persiguié politikamente. Mi no sa riba kua lista Mark a i bai, pasobra te ku mi ta kòrda e no ta polítiko, pero e ta. E ta un pep, Political Exposed Person, di e gobierno di mep. Anteori nan a pone awo un un yu di Kòrsou un bar aña kaba nan renoba su kontrakt i awo ki di un Rodney Tromp, pero e Rodney Tromp aki ke men ku loke pasa ta ku debí na e orario hopi tabata na soño. Anteori nan no por a saka un alerta pa e yobida pisa. Ta ki bo ta papia ruman? Awe mainta den bamba manda bisa ku bo spera un tiki awa. Un tiki awa. Ayera nochi dje su nor. No, un tiki awa. A base di boso pronóstiko anos a sa kon ko bisa bo spera un poko yobida aki ai. Esei boso a skibi. Pero boso kiko ta pasa? Boso nan a bai studia meteorologia. Pero kin boso ta hasi? Copy paste loke boso haña, copy paste, tradusi na papiamentu pone. Boso no ta opservá tempu. Boso mes no ta check tempo. Y as a matter of fact, mi a comprende cu boso no por tampoco pasobra equiponan no tin. E informacion cu nos tin ta bisa cu nos ta depende awor mas cu nunca di Corsou pasobra cu di basta tempo caba e sistema automatisa cu ta emiti aviso cu ta bisa e E mucha homber of e señora cu ta na meteorologische dienst bay bisa, Ey, ruman, lanta fe soño, wak bo pantaya. E sistema ey no tin, automatisacion no tin. Na aña 2017 tabata bezig cu Corsou pa bin cu un sistema cu nan ta yama CAP, cap system nobo y automatisa. Pero Aruba no a cumpr'e, toch mep a boicotea, Mark na core cu tur hende, nan a hala tur hende un banda, ke men na bay nan own way pasobra tin poco amigo di Chris Romero no ta gusta Mark den. Awor Kòrsou tine i Aruba a kai afó dor di falta di ekspertisio. Ta p'esei ami si, bosonan ke bo sta rabia ku mi, ami ta riba WhatsApp sistem di medio Kòrsou i ora nan manda un ko ami ta kere nan. Pasobra nan sa faya na Kòrsou. Pero aki nan no ta bisa bo nada men, no ta kuestion ku nan ta faya òf nò. Nan ta keda sin bisa bo. I riba dje tin ku menshoná ku medio Aruba no ta komprondé ku ora ta trata di tempu. Esaki ta desde aña 2017 kaba. Manera pa traha ta riba un impact based forecasting. Pues bo tin planning, bo tin prepare, bo tin response y bo tin recovery. Ke men mi tin ku menshoná ku temponan ya bo ta tin hende manera Bibi Arns tabata aktivá mesora. Komandante Donata. Di bra ta aktivá mesora. Awoki mi buurman Rino Hermans e ta e ta fastioso paso Rino no por hasi trabou di bra paso Rino tin ku hasi trabou di meteo paso einan bo tin un meteo ku ta swak si no ta pa bra ku ta Bureau Rampenbestrijding pa bin afó bisa ey tende rumannan di un mal tempo ta binki ñoe no sa paso meneer ta waya bafe dos ora y mei fe lunch e ta drenta tai huñun. En ta sali mas. Ke men awo den e planning based meteo emití ayera un weerbericht ku ta informá ku tin awasero breve i den mardugá ora tempu a kuminsá menasá no a emití aviso. Probablemente tur e metrologonan ta na soño na kas. Ta despues via Facebook a emití un par di aviso ku no ta klòp tampoko tur ora. Lamentablemente niun parlamentario no ta kuestioná e opleiding, e kurso ku nan a duna den meteo, I e forma ku nan ta duna waarschuwingssysteem i ku ta leu di e impact based. Awoki bo ta haña ku e baka hoga kaba. Awe ku mañan tur hende ta zundra meteo i despues tur hende ta lubida. Pasobra asina nos ta traha na Aruba. Tur hende a lubida, ah no ya koko ta pasa, e tempo aya tambe ta mesko. Pero nos no por keda tum'é rumannan. Si meteo na Aruba no tin hende, no tin ekspertisio, duki op anto no, laga meteo Kòrsou tum'é over, kla. Pero boso tin un rubiano, dok, den ta Dòkter Anders mas, Dòkter Mark Oduber, ku e gobièrnu di mep mes a mand'é universidat pa e bai spesialisá i e krese di DRS pa DR, pa dòktor, pero tin ku keda kas, awor nan ta lag'é traha na UNESCO, pasobra pasobra tin dos mepista den medio no gust'é. I ke men ban ta serio. Ta pa e konan aki awe tin reunion den Staten pasobra nan tin miedu ku Hulanda tuma over. Klaro Hulanda tin ku tuma over pasobra nos politiko no ta kapas. Nos politikonan no ta kapas. Ki mishi medio ta gewoon kibra fe otro pa motibu di sed di vengansa politiko. Anto ni di e minister. Pasobra pobrecito Ursula drenta awo. Ursula no ta parti di e fandan aki pero el a bati man ku nan si. Pasobra en bes ku Ursula par'é. Ursula a sinta ku Marco di ber bis'é, No, mi ta fekse, no wòri, mi no ta bai korte. El a sigui e kaminda ku mep ta bis'é pa demostrá ku nos ta meskos ku nan. Bosnan a koega ei kuater aña mand'é kas, mep ta bin ku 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 rais awor, ke tu bai Marco di ber ta na kas. Awor Ursula, kiko bo ta bin bisa nos? Kiko abo komo ministro di medio ta bin bisa nos? Medio a drumi ayer anochi, no a spièrta e pueblo ku awe mainta nos bai un pal di awa. Abo ta politikamente responsabel. Ki ora bo ta sali? Bo sa ke djis ki rato riba TikTok. Riba TikTok bo ta bai sali graba un video bisa awa yobe maisha krese huhu. E asina asina nos bai haña Ursula un djis. Djis ta dale, djis ta dale, djis ta dale. Djis ta dale. Den Staten awor djis ta dale tuma un break pasobra nan den lunch break anto e ta sali bai graba su TikTok. Pero un hende mester para responsabel. Bo sta pagando miles di florin pa ekspertisio ku nos no tin na medio. Anto nos tin rubiano ku por hasié, pero bosnan tine na kas. Ami ta kontra e kos ei i no ta kuestion di politika òf nada, tende. Òf Marco di Ber ta sirbi òf bo ta kit'é for trabou, pero bo ta keda pag'é, bo no ta lag'é traha. Pasobra un hende ku no tin papel no ta gust'é. Awel e ora e hende ku no tin papel mester a bai skol, mester a studia pa bo ta mihó ku Marco di Ber. Pero si bo no tin un punt di skol, abo no por kuestioná un hòmber ku ta universitair op opgeleid. Awoki na Aruba mes el a el a spesialisá komo dòkter. Awor poko mucha ku tin un punt di papel no por skibi nan nòmber ku hoofdletter, no nos ta gusta su style. Awor ora abo tin ku bai no, pero di politik na Aruba esun ku tin ménos papel pero ta mihó chupadó di gobièrnu e ta keda, anto e eksperto esun ku pais Aruba a paga pa lening, studielening, pa e studia, a karg'é, a duna e studieopdracht, e tin ku paga e prijs pasobra por ta tin un padrino riba lista di mep of e tin un amigu ku ta minister of e tin un palanka, manera nan ta bisa na spañó. Pero ban mira ruman, nos a haña mas o ménos un. 26 milimeter. 26.6, kasi 27 milimeter di awasero den un par di ora awe mainta i esei. Tabata un palo di awa. Pero apart di un palo di awa Speed awor i mi yega. Y sin biento. Awor i mi yega no. Anto mi pasa na mi amigonan di douane pa mi paga mi kosnan. Bo ta comprende? No semper ta paga. E nan ta contento si, douane ta contento. Awel douane ta contento. Hermano abo ta bai ta maravia pasobra mi bin ku poko ekipo nobo anto anto normal bo ta paga bo invoerrechten. Awel Speed mi sa bon kobra. Ami no a studia ley fiscal, ke men mi no ta pretende di ta Angel Bermudez, ni Evelyn Wever, ni Luann Gomez Pieters. Pasobra mi no a bai skol. Ni Geoffrey tampoco. Ni Geoffrey Wever. No, ami no ta un fiscalista. Mi ta cuminsa na bisa bo. Pero mi ta hende cu dibo paga si. Mai un bill di cual e BBO aan de grens ta mita di e e koko mi mester a paga. Nan ta pone hiko riba dje, brother. Nan ta keda akumulá i segun e ta akumulá, de laatste un ko, na final nan ta dal bo e 7%. Pero segun mi ruman e 7% ta kumulativo. E no ta 7%. Segun mi ta kumulativo. Pasobra nan ta dal bo 21% i nan 12% aki. Anto na final ei nan ta dal e shete. Aha, e shete ta mitad di esun ariba. Ke men e no por ta shete. Awor mi a bin kere siba, pasobra bo mes sa, di ki marbensa ku spiritu bisa mi, bo sta horta, bo horta mi doshen helber. Esei ta. Pa bo mira, awor e bia aki no ta riba papel, bia bia pasá nan skibi na man, bo ta kòrda? Katabèltje. Katabèltje. Awor ki nan a type den sistema, mas zòrg pa tin un stèmpel di duana pa mi ntende mañan. Pero ruman. Pero bo por kulpa duana si? No, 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 no. Bai chèk ku bo duzi duzi. Awa la bira di mi. Ay, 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 ay. Den proseso bo mud'é pa mi. Hèlder kuné. Pasobra e doló ta seka bo, pasobra taba paga awor ei. E pobre muchu Bo ku plai kompania, pero bo paga. E pobre muchu bisa. No critica mi no. E ta mi trabou mi ta haci. Osea Mili Mili bai paga. E di pero wak pa bo casa no bisa nada na no ami por culpa e duanero duanero ta haci su trabou. Si. Tin modo di haci. Pero e ta un abuso e gobierno kiko kiko nan ta bezig cune. Ey brother bo snel ta cree e koki ta un abuso pasobra hasta poko dia bo a papia cu un duanero ma tope un caminda ma bis'e mi tin confiansa cune pero mi di juffrouw mi tin un dolo. Ku ta dokter ta? No, mi no. A duanero. So bo di pa un duanero, bo di bo tin un doló. Ora bo kartera ta hasi doló, bo tambe ta sinti doló, kompai. Ok, anto mi di juffrouw, mi tin un doló ku e style di kobra ku bosonan ta implementá, naturalmente hasiendo bos trabou, pero e style ku e ta akumulativo, anto riba dje bo ta dal e 7% di e total akumulativo. Nan ta pidi delaste un pieu ariba tur kos, anto nan ta kont'é ku nan, no ke telegram chines, pero ke calculator. Tin nan mes un telefon kisas. Anto riba esei nan ta pone e invoerrechten. Anto ora ku esei ta total, nan ta bolbe dal bo ku esun di 7%. Mi ta bisa bo no, gobièrnu no sa mas kon pa hòrta e pueblo aki. Pa nan por djòdjò ku plaka di e pueblo. Pasobra sinbèrgwensa nan manera un shomara maduro ku ta biba na grandi, keiro tur kaminda, kore outo karo pagá pa pueblo, por ta asina abusador. E ta un abusador, Xiomara Maduro, abusador di pueblo, cu ta pone medida. Ora e yega aeropuerto, e si un ta paga, No, e ta ta bay pasa. VIP room mesora. E ta pasa. Pasa bay VIP room. A nos Di ta como pueblo. ta habri bo maleta, saca bo cosnan, anto bay paga tambe, mesun cu e pueblo, pasobra bo ta un sinberguensa. Saca e hamaca pone pa no. Benny, e Benny, Eh, haci e e grandi den hamaca banda. grandi. Benny, den banda, unda sta e bedrag? Ay, nan bo ta ser grandi, paso mi digo laga pueblo wak, paso mi ke tende mañana ta rabia hiba, nan ta hiba nos korte, bo ta comprende? Tur esei bo paga ruman? Esaki mi a paga ruman. Ke men laga mi splika bo pueblo, wak ku mi, e prome ta invoerrechten, 781 florin ku 45 sèn ta invoerrechten. Holo. Oké. Anto e di dos ta B, eso si, BBO, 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 BAVP, Di dos ta 395 florin ku 25 sen. Anto e di tres ta BAZV, pa nos amigo Edwin Jacobs, pasobra Edwin tambe di ku kome. Anto e e ta 296 florin 45 sen. Ke men, Speed, di e invoerrechten di 781.45, BBO, BAVP i BAZV huntu ta kasi 700 florin. En ta mitad, ta mas ku mitad. 395 florin ku 296 florin. Awo brother. Ami, Xiomara Maduro, minister, a bisa mi ku ta 7% bo ta paga, nada mas! Hera bo ta hañ'é bek, ku kiko, ku no ta nada, ku ku prensa ta gaña, prensa ta. Awel, awe prensa mes pastor dje, anto mi ta pone pa pueblo mira. Un invoerrecht di 781 florin ta end up bira 1473 ku 15 sèn. Ate kinan. Ta gaña mi ta gaña bo ta papel di nan. Dikon bo ta kobra 7% riba 781 florin? Esei ta bebi yo. Esei mi ta wèru pa paga. Pero no kon bo ta akumulá tur kos. Pasobra bo ta bosnan tur sèt di hende haragan ku ta wak kon bos por kònkel mas ku ta posibel pa mata e pueblo aki. Kobra mi ariba e resibo. E balor dje resibo, kobra mi riba esei no. Si mi paga 300 dòler òf 400 dòler, kobra mi 7% riba esei no. Pakiko bo tin ku akumulá tur kos, ku invoerrechten, ku tur kos? Anto dje p'esei e suma total ei bo ta klapi e 7%. Ta kaba bo ta kaba ku mi no. Pero hende bo bisa bo, pasobra abo mester plaka, bo ta haragan. Kada aña un medida nobo, kada aña un medida nobo. Mata boso batanda e pueblo kiso a. Hende bo bai un kaminda mas. Hende ta bisa, no, aki ta politiek ruman. Bo drenta supermerkado no por traba bo karchi voto. Nan ta puntra bo miembro di ken bo ta, avp, mep, Raiz, Nos Pais, mas. No, cobra nan ta cobra bo. No, la saca botella e co en salina. Nan a bisa mi cu patras. Pasobra e hende cu sa a bisa mi cu e e kami cu e corona di reina ta masha sagrado. Hulandesnan ta bisa ta heilig, bo no mag mishi cune. Pasobra nan tin un co ta bisa tambe. Supersticioso, hendenan supersticioso. Cuando pone si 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 dos mucha meta pa reina, anto esun bistié, anto bisa cu e ta supersticioso, anto bisa cu e ora bo ta perde. Mesco ora bo ta bay tempo cu Dakota, cu ta con bo casa, La Fama aki ta hunga pa futbol, RCA, anto si esun cu guanta e, pasobra mi ta acorda un bia nos a yuda AVB den PR, anto e dos e dos teamnan a tene un persconferencia un dos dia prome cu e wega final. Anto m'a bisa nan, Tene e e kos den bo man pa saka un potret. Anto e gai di, No, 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 masha mala suerte. Bo no ta mishi ku e kopa te dia bo gan'é den futbòl. Bo ta wak e, dia bo karg'é, pasobra bo a gan'é. Bo no ta mishi ku e kopa. Nan ta bisa mala suerte. E ta kohe superstishon, pero asina nan ta pensa. Awel, den Miss Aruba tambe, bo no ta mishi ku e e korona di e reina. E ta sagrado. Awel, mientras a tin eligiment di reina pafó, Xiomara patras ku su fotografnan ta saka potret, el a pone riba su kabes, ta p'esei e koki el ta un hanchano, ta p'esei por a feta e pober mucha Carol Cruz, pasobra abo konosé Karol G, akinan nos tin Karol C, pasobra ta Karol Cruz di Dakota sali Miss Universe, eigenlijk e ta Karol T. Pero e ta usa Karol C. Pero ta. Ahí ta tino. E ta, e ta. No, ta T. E ta par, e ta T kaba? T con belaga, ruman. Parcialmente? Of No, no, completo? no, no. Den e grabacion di videoclip na Las Vegas ei. Ahí na como ei? El a manca si, e ese T. Pero unda ta? Pero wak unda Karol ta pa mi. Mi ta, mi ta purbando pa wak e reina. Boso pa busca e Miss Aruba pa mi mira, pasobra mi ta buscando e Miss Aruba pa mi por mustra su cara. Un ta basta cu abo so para sin cusinchi lo tape mucha. Baha cu un halu un cusinchi asina grandi ami hiba cu ne. Ah, Bo ta comprende. Ey, Shumar, bo abo ta un set. Esun ca organisa koki merece dos trofeo. Dos trofeo. Esun ca organisa Miss Aruba aki merece dos trofeo. Un p'e usa awo y un cu por si acaso e perde e tin cu un sper. Pasobra ta bo so tin e premio aki. Bon por manda cuater ministro bay corona Un pida reina. Tin mucha muher flakita asina I aki. un ku ta konta pa dos. Un mucha muher flakita asina aki pa pone un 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 ministro ku ta konta pa dos en twee en een half pa korone tapa tur e mucha muher. La bin manda un pantaya di drive in. Anto anto Telearuba ta transmitié ke men e si bo ke un rekuerdo di esaki ta un biaha ta pasa. Un biaha bo ta hay un situacion asina aki. Ke men ta kona kuminsá bai viral, kona koroná, Karel Cruz etc. Nunka mas lo bo mir'é. Karel sí. Nunka mas lo bo mir'é koki. Mira koki. Otro minister pará dilanti Den mucha. e kamera. Ni su kasá no ta mir'é asina serka den su kara. Abo ta pará su dilanti. Ora si bo sa ken su kasá, mi obo para leu paso. E traha un kantika pa bo. E traha un kantika pa bo. Anto e ta pone riba su TikTok. Anto bo ta wak I su tik i su TikTok tin un par di view mas ku di bo. Esei bo sa. Abo sa graba TikTok, graba Facebook, pero nada di view, nada di followers. Ke men, pero en todo caso esei tabata e parti ei di Karel sí. Pero mira aki minister ta rabia, pero minister bo tin ku e regla. E kon na aeropuerto bo tin bai regl'é. Pues nan a gaña e pueblo ku ta bay beyond de grens 7%. Gañamento. P'esei mi a mustra bo ku prueba pa por si acaso si abo tambe ke hiba nos korte, John G. Iman Strata situa bo bo dal bai pa mi mustra hues kon ama paga awe kasi 100% di invoerrechten siendo ku mi gobierno a bisa mi ku ta 7% so mi ta paga bay beyond de grens. Mentira. Un gañamento. No, pero e cosa, wak, nan ta hungue E Patrick, nan ta hungu'é asina Pero bunita, p'esei, bo no? por hungu'é kon ku bo ke, pero awor mi ta mustra bo E kiko bo realidat ta paga. otro. Mi haña un invoerrecht di 781 florin, mi a paga 1473 florin ku diesinku sènt. Esei mi a paga. Bo por bisa mi yen ko, bo por bin ku yen splikashon, ku si, ku ta kiko, ku tòrno, ku bolbe, pero e ta gewoon e e baby on de grens ta 100% invoerrecht. Sinta asina, hiba mi korte, ata mi prueba aki. Ma kabi pag'é, ainda mi kartera ta fluit. Pa Benny ta pa vista, pa pidi microfoon cu kico kico kico. Pa despues pa despues Jason bay perde nan, pero Pero mientras tanto Marco ta for di parlamento cu su microfoon den su man. Marco ta rabia. Marco, abo tambe tin microfoon nobo pasobra nos ta bay bringa cu boso tur. Esun cu perde microfoon di 24 ora ta paga dobel pasobra minister a cobra mi 100% BBO no grens awe ke men mira aki wa wa Marco mira aki wa mi aki wa bo kana ke koi tene cuide mane bo ta cuida Susan bo pareha paso mane bo ta cuida Susan bo pareha bo di cuide paso ruman aki nan nos a kabi paga pa e microfoonnan di oro ku 24 ora trese Marco kon ta e banda awe ser stroba bosnan bosnan a kuminsa un ora mas lat ma komo di parlamentarionan no a yega no ta tin quorum Ke men e ko a kuminsá un tiki struf konta nos. Danki Patrick pa pase. Si, esaki eigenlijk no ta un microfoon bieu si, mane bo ta wak ta tur garna, tur gasta, ta microfoon cu hasta Landsrecherche a confisca un par di aña pasa pasobra nan ta kere cu ta ta horta di bestuurskantoor, pero manera bo ta wak den mi man ainda esey no ta e caso. En todo caso, Patrick e reunion a cuminsa Basta laat, un ora y mei casi practicamente laat di locual tabata premira riba agenda di Parlamento. Minister President a hiba palabra mes ora pa asina aki contesta y tambe naturalmente awor ki ta scuchando diferente preguntanan cu ta worde haci relaciona cu e reunion over di e Rijks Aruba Financiële Toezicht. Nos ta scuchando awor aki. Lider di fraccion señora Shailiny Trombley pa locual ta di parti mep asina aki defende y mira y pone un tiki mas enfasis riba locual ta e ponencia di fraccion mep cual nos a bin ta scucha ultimo tempo na Hulanda hasta cu nan no ta mucho na fabor di locual ta e Con Hulanda ta purba impone e condicionnan di pago bek riba Aruba. Entonces esey ta algo cu mi ta tendiendo aki, señora Trombley ta gritando aki na Parlamento, o na Papiamento, mi ta kere cu señora Van Heuvelen aya na Den Haag hasta ta scuchando e koki. En todo caso, spero cu e no keda lanta te lat ta sigui e debate. Pero nos tin señor Mike Eman, lider di fraccion avp cu nos tambe. Paso, señor Eman, bo ta tin un momento di e reunion, ma sinti cu bo a Pidi pa mas transparencia, pa urgi Minister President pa asina aki e trece padilanti tur e correspondencia cu ta ta tin entre Aruba y Hulanda. Marco, bon dia, bon tardi. Patrick, Speed, henter Aruba mi ta kere ta pendiente di e reunion aki. En berdad, awe mainta a haci un punto di orden caminda cu mi a puntra pa nos wak e kartanan ku a bai entre gobièrnu i Hulanda. Pasobra na e momentunan aki tin un insertidumbre hopi grandi den nos komunidat kiko realmente ta pasando. Pasobra un momento bo mira ku señora Evelyn Wever Croes a firma no un biaha, el a firma tres biaha na momento ku e pakete inisial a wòrdu formá ku tabata tin un che i tabata tin un raft. El a firma huntu ku Konops e tempu ei. Despues e Che a bira Koho ku Raft, el a bolbe firma ku Konops i despues e Koho a bira un overeenkomst huntu ku Raft. Tres bes señora Evelyn Wever-Croes a firma. I awe di repente ta presenta den parlamento aki ku un postura komo si fuera ku e gobierno i e frakshon di mep i e koalishon por ta lo ta kontra RAF. Nos ta puntra nos mes kiko a sosode i pa e motibu ei a insisti awe mainta pa nos haña e dokumentashonnan pa wak. Lamentablemente mi tin ku bisa ku nos no haña kopia. A pone e dokumentonan riba mesa den un forma pa purba di desviá nos atenshon, ma mira ku nan a skibi henter un inleiding delantá ariba e pakete di dokumento komo si fuera pensa ku nos no ta bai lesa nan. Pero mi a tuma mi tempu pa lesa nan pa mi por kompartí ku nos komunidat pakiko awe nos ta kidi. I mi ta bai sita pasobra mi a skrijf over, mi no por haña kopia, mi a skrijf over un paragraf ku mi ta kere ta esensial pa nos komunidat sa pakiko nos ta aki den awe. Pa discuti e hecho cu tin un raf ta colgando ariba cabes di e gobierno di Aruba. E ta bisa esaki ta carta diesshete di juli di parti di minister staatssecretaris Knops, staatssecretaris Van Huffelen ta bisa diesshete di juli, Het is precies deze mogelijkheid tot eenzijdige wijziging van de LAFT die voor Nederland aanleiding is een extra waarborg in de vorm van een Rijkswet te vragen. Mi ta kere hopi bes mi a skucha Patrick i Speed tambe analisá lokual frakshon di avp a analisá hopi biaha ku tabata e maniobra tabata e maniobra kaminda ku a palabrá ku ta bai sigui ku e Landsverordening LAFT manera ku nos gabinete a introdusiele ku a duna Hulanda tur konfiansa ku nos propio parlamento ta bai perkurá pa e begrotingsnormennan wòrdu sigui i ku Hulanda tabata tin e poder na momento ku esaki no tuma lugá pa Ministerraad di Hulanda, Rijksministerraad, por intervení si e begroting no ta klòp, pero e tabata ankrá den un lei di Aruba. Kiko a pasa? E maniobra ku a wòrdu hasí pa bai kambia e LAFT kontrario na lokual a primití Hulanda e tempu ei, awe ta e motibu Pasobra awe mi tin e prueba. Nos por a speculá tur tempo, nos a scucha hopi, a analis'é corectamente, mi a scucha Patrick, mi a scucha Speed, nos como fraccion a analis'é hopi bes, pero awe nos tin e prueba caminda Hulanda ta bisa pasobra bosnan no ta di confia, pa e motibo ey awe tin un Rijkswet. Anto locual ta resaltá den e cartanan tambe, Marco, ta diferente bes, E Staatssecretaris Van Huffelen ta bisa, locual aki den nan ta worde bisa continuamente tambe cu señor Evelyn Wever Croes, ta dificil pa bo atrap'é ariba un berdad. Bo ta mira caminda cu diferente bes den e carta nan ta bisa, onder andere Van Huffelen a palabra, Ik was verrast te lezen dat u dit zegt. Ik was verrast, Holandesnan ta bisa con hopi diplomatico ora nan ke bisa bo ta bo ta gaña. E ta bisa, Anders dan u stelt is het niet zo. Te men diferente bes den e diferente kartanan bo ta mira, anders dan u stelt, ik ben verrast dat u dit stelt. Te men un forma fini di bisa ku Aruba tin un minister president ku no ta di konfia. El a hasi e parlamento tambe uno no di konfia pasobra a bai maniobrá kambia un laft ku tabata ta un lei propio di Aruba i p'esei awe nos tin un Rijkswet kolgando ariba nos kabes. Ta importante pa nos komunidat huntu ku nos para firme na e momento aki i bisa e gobièrnu aki ku nos no ta bai wòrdu involví den nan wega di gañamentu ku Hulanda. E preokupashon ku frakshon di avp tin awe den e parlamento aki ta ku nos tin un gobièrnu ku a kibra e kredibilidat di Aruba ku Hulanda dor di gaña tras di gañamentu tras di gañamentu. Awe nos tin kartanan kaminda ku staatssecretaris ta bisa no un bes den diferente karta anders dan u stelt, ik ben verrast wat u zegt omdat u e kambionan ku nan a hasi den e e e laft. Tur ta pruebanan ku e gobièrnu aki awor tambe na Hulanda ta wòrdu mirá komo mentiroso. Señora Evelyn Vercruz no ta wòrdu konfiá i p'esei awe nos tin un raft. I e pueblo arubano ta bibando ku e doló ku a tuma un kantidat di medida supuestamente pa nos a haña kredibilidat na Hulanda i awe nos ta mira ku nos no haña ningun kredibilidat na Hulanda pasobra nan ta mira ku señora Evelyn Cruz ta un gañadó pero si e resultado final ta ku un kantidat di un punto sinku biyon florin a wòrdu tuma na medida èkstra plaka ku e gobièrnu aki a haña I nos no ta mira nada di esei bek den nos komunidat. Aruba ta bibando tur dia den mas dolor, den mas pobresa, den un deterioro total. Nos ta mira tur kaminda un pena den nos komunidat. Barionan ta bai atras, skolnan ta bai atras, situashon di tur hende ta bayendo atras, poder di kompra ta bai atras. Pero e gobièrnu a haña un punto sinku biyon i e pregunta grandi ta ku mester tin un investigashon profundo di dje, ken tin e un punto sinku biyon florin èkstra aki ku gabinete Wever Croes a haña e último seis añanan aki. Pasobra Rekenkamer ta konfirmá, Sentrale Bank ta konfirmá, Tur presupuesto konfirmá ku Evelyn Wever-Croes a haña 1.5 biyon florin èkstra. Awe ni Hulanda ta konfi'é, yu hende ta konfi'é i henter e pueblo no ta konfi'é pasobra nos no ta mira unda e un florin a bai. Avp a goberná, avp mester a fia en bèrdat pasobra nos a haña un refineria será, nos a haña un situashon difísil, nos mester a invertí pa drecha e pais pasobra a wòrdu neglishá. Shete, ocho aña di señor Nel Oduber, skolnan tabata na wèrki, barionan tabata na wèrki, monumentonan tabata na wèrki, infrastruktura a wòrdu neglishá. Ocho aña nos a invertí i pa motibu ku nos a invertí awe Aruba tin un produkto fuerte e manera ku e tin, pero nan a gasta 1.5 biyon, Marco, i nos no ta mir'é i nos Credibilidad como pais Aruba na Hulanda awor ta na suela pasobra nos tin un Prome Minister gañador cu no ta wordo confia y un Parlamento tampoco cu ta wordo confia mas pa e maniobra cu a haci cu e laft. Danki, señor Danki, danki Marco, danki. Esei ta pues palabra di señor Mike Eman, lider di fraccion avp, conversando cu nos. Rapidamente tambe nos ta bay conversa cu lider di fraccion Accion 21, señor Miguel Mansur, pasobra e ta un di e fraccionnan cu a yega di pidi e reunion aki for di 24 di juli, praktikamente un luna pasá, ku Akshon 21 huntu ku frakshon mas a pidi pasobra e klaridat ta hasi falta i mi tende señor Miguel awe hasi varios pregunta skerpi tambe en direkshon di minister president pasobra the clock is ticking. The clock is ticking i realmente nos ta lagando tur kos na ultimo minuto. Awor nos a kaba di tende lider di frakshon di mep i prome minister tambe a kuminsá kuné argumentonan emoshonal, traishoná Libertador. I mi ta puntra mi mes kon e parlamentarionan ei ta hustifiká Pasa presupuestonan iresponsabel. Sintá ei den ta purba fix nan mes ku nan direkteurskap, fix nan yunan ku studieopdracht. Tur e e e e korupshon akumulá ei ku a hinka nos den e burako finansiero aki, esei ta e traishon di nos Libertador. Fuera di esei, ta masha simpel, Marco. E lei nos dilanti ta mihó ku ningun lei, pasobra pueblo di Aruba ta bai kaba ta paga 664 mion florin mas den interes. Anda pasa dor di e raport di IMF ku gobièrnu ta gaba ku punto tras punto tras punto IMF ta alertá di mas medidanan nesesario ku nan ta rekomendá. Dus ora bo tin bo ke purba aliviá pueblo di mas medida bo no por paga mas na interes. Mi ta komprondé ku nan kier a pidi kwijtschelding. Na 2010 Hulanda a ofresé Aruba meskos ku Kòrsou i Sint Maarten kwijtschelding, gobièrnu di Aruba bisa no. Nan no ta ta kier kwijtschelding awor aki. Ku gobièrnu aktual ta bai purba buska esei mi ta komprondé, pero e ta manera bai purba kumpra un kas na 2010. Pero al final loke nos ta spera i nan ta bisa nan ta komprondé pakiko Hulanda no kier un landsverordening. Shornan boso ta tabata menasa di un aanwijzing pasobra mayoria den parlamento no a respetá e landsverordening. I mi a bisa nan bon kla, e Hulanda no tin konfiansa den e gobièrnu aki i Hulanda no tin konfiansa den e mayoria di parlamento pa manehá finansas di un forma responsabel i sostenibel. I Marco mi ta agregá no ta Hulanda so, Pueblo di Aruba tampoco tin confiansa, ni den mep, ni den avp, pa maneha nos finanzas di un forma responsabel y esnan cu ta paga e prijs p'esey ta pueblo di Aruba. Dus, te cu caminda cu por, nos fraccion lo sigui bringa pa e raf. Si por bin mehoracion den ley, fantastico, pero e ley riba mesa ta miho cu ningun ley. Y e ta lastima, e ta lamentabel sigur, cu intervencion di Hulanda mester sosode, pa nos por salvaguardiá maneho finansiero prudente. E realmente loke nan a hasi ku e pais ki finansieramente ta un, ya, ta un tragedia i nos mester kuminsá rekuperá for di esei. Si nos kier un futuro mas mihó pa nos yunan, nos mester kuminsá sania finansa, si no no tin plaka pa nada otro. Dus mi ta spera nos a wak ku dos parlamentario mas ku último bia ku nos a trata e raf ta na fabor di e raf. Mi ta spera ku mas lo te i mi ke tende spesífikamente tantu di mep, Como avp y como Raiz si nan ta bay vota voor of tegen e raft. Nos tin pensa di bin cu mocion cu ta urgi gobierno pa acepta e raft. Y esunnan cu vota voor laga nan bay splica pueblo despues ora mas medida bin y ora gobierno dicidi tira mas cu 600 miyon florin afo na gastonan di interes. Danki señor Mansur. Se ta pues palabra di señor Miguel Mansur di Accion 21, un di e otro partidonan cu a pidi locual ta e reunion publico aki tabata fraccion mas y como tambe awor aki nos ta bay conversa cu Gerlin Cruz cu tambe ta un parlamentario independiente. Señora Cruz di bo banda tambe mi por a scucha bo lihe lihe awe ta haci diferente pregunta na minister president paso no solamente falta di transparencia pero tambe bo ta poniendo e futuro di mañan na riesgo den locual ta e acuerdonan aki. Sí, bon tardi Marco, bon tardi tambe na tur boso siguidornan. En berdad asina Marco, tin algo cu ta bon cla, Aruba, pueblo tin dor cu nos minister president no ta solamente gaña na Aruba pero tambe na Hulanda. Esey ta algo cu mi ta kere awor aki nan ta duidelijk pa tur hende. Pero Marco awe tambe e retorica atrobe un biaha mas ta ken a haci esey, ken a hinca Aruba den debe, ken a hinca Aruba den mas debe. Realidad ta nos ta para akinan awe Marco cu e situacion cu nos ta den pa motibo cu ta hunga politica cu e futuro dje pais aki. Pakico mi ta bisa esaki? Na momento cu Aruba ta tin un LAFT, un Landsverordening, un ley riba nivel di Aruba, Partido mep, señor Rocco Chong a bin hunto cu su colega e tempo ey Adi Thijssen no bisa cu no ta dor cu avp e tempo ey, dus den pasado e partido avp segun nan a entrega autonomia, nos ta deshaci di LAFT. Awe minister president a bin puntra kiden of e ta bin puntra su mes segun e, con por ta posibel cu Hulanda no ta duna un splicacion huridico Dikon nan no ta duna nos un chèns pa bin ke laft bèk? Paso Hulanda no ta kere i no ta konfia mas esnan ku a manehá e pais aki e último añanan. Esei ta e simpel realidat. Bo por bisa Hulanda ku bo mes a bari laf e mesa pa hunga polítika entre partidonan, anto awe bo ke bin ke laft bèk. E realidat ta, Marco, ku si bo bin ke laft bèk, e echo ta ku lokual ku Hulanda ta proponiendo bo, bèrdat un Rijkswet. Ora bo ta haya diskushon di outonomia, di kiko. Kiko autonomia a duna nos awe, Marco? Seis biyon di debe e ultimo 37 añanan. Ora bo wak ku ayera un politico ta sali bisa pueblo tin ku pone su placa rindi, anto ora bo ta puntra bo mes si ta esei ta autonomia ku nos kier. Pasobra ta unda bo ta rindi placa mas si e maneho ku nos a hiba tin nos akinan unda ku nos ta awe. Ku e Rijkswet ku nan ta propone, Lokual ku Hulanda ta bisa bo, bo ta tuma e lei aki, mi ta duna bo un interes di 3.2% mas o ménos. Trouwens, esei tambe mi empresa a bisa awe ku ya, nan por a duna nos na dos, pasobra Hulanda tambe ke rindi su plaka ku Aruba awor ta parse. Echo ta ku si bo por save e 30 miyon einan pa aña, anto bo por negoshá ku Hulanda, bo ta bisa Hulanda, tende, mi ta bai haya e 30 miyon ei èkstra si mi firma e lei aki ku bo. E 30 miyon ei bo ta invertié den pueblo. Bo ta invertié den enseñansa, bo ta invertié den ekonomia. Awor akinan bo ta preferá di konsiderá pa fia riba e merkado internashonal na 6 a 8%, anto ken ta bai paga e diferensia ei? Pueblo ta bai paga e diferensia. Pueblo ku no tin mas pa saka. Pueblo ku no sa mas kiko pa hasi pa sobrebibí. Kosto di bida, nos por kuminsá menshoná lista largu. Anto esei ta e realidat. E doló ku ta hasi e gobièrnu ta ku momento ku nan bai bai di akuerdo ku un Rijkswet ku e kondishonnan no ta muchu diferente ku e Landsverordening ku nos ta tin kaba. E kondishonnan ta praktikamente mesun kos. Pero momento ku nan bai di akuerdo kuné, transparensia ta bin na wega. Awor akinan bo tin un minister di Finansa sinta akinan presente ku tin 5 aña sin entrega un jaarrekening. Anto ta sinta awe sin bisa nada ainda. Anto mi ta puntra mi mes, anto esei ta bo miedo ku Hulanda ta kuminsa bisa bo mes ku tur negoshi. Na Aruba si, si un negoshi no entrega su jaarrekening, Belastingdienst mesora ta manda un karta. Akinan Aruba, Land Aruba, no ta entregando jaarrekening pa 5 aña kaba. Algemene Rekenkamer a manda un karta poko dia ei pa nos bisa kiko ta pasando. E RAft ta bai bisa bo no, bo tin ku traha un meerjarenbegroting. Dus no solamente bin kada aña ku un presupuesto kinan bisa mi pa e próksimo 5 a 10 añanan kiko ta bai hasi ku e plaka di pais Aruba ku pueblo ta paga na belasting. Anto esei ta kaminda ku e doló ta kuminsá sinta. Pasobra ta papia di good governance, pero bo no tin integridat den e gobièrnu, bo no kier transparensia, bo kier por hunga i hasi deshasí ku e plaka manera abo ta deseá, anto pueblo ta sufri. Anto e riba nos ke hiba diskushon ken a gasta mas plaka den e último 37 añanan, e partido ei, e partido aki. No, kiko nos ta bai hasi ku e futuro si Aruba por negoshá ku e 30 miyon ei ta bai wòrdu gesave, ta bai spare òf un forma òf otro ku bo ta kon bo por kombensé Hulanda ku e 30 miyon ei bo no ta bai solamente paga debe kuné pero un parti di dje bo ta bai invertié den pueblo, den nos hendenan, den e nesesidatnan ku e komunidat aki tin, ta un otro ballgame ku awe bin bisa. Bo sa, ya, Hulanda, outonomia, no, nan no kier aseptá e LAFT. Promé kos ku mi a bisa, the man himself awe mainta tabata missing in action, señor Rocco Chong. Pasobra ta e ku señor Adi Thijssen a bari e LAFT fin mesa ku awe mundo ta rondó, e kos a kai den nan skochi bèk. El a el a presentá si un rato pasá, mi ta kere minister president a manda yam'ele, el a kabi yega, no a papia ainda, mi tin gana di skucha su splikashon, pero Marco esei ta e realidat, laga nos papia di futuro, Aruba ta kansá di skucha ken a hasi kuanto, ken a hasi kiko, kiko e situashon aktual ta kostando pueblo i kiko nos por hasi kual na final di dia mester ta na benefisio dje komunidat aki. Danki. Masha danki. Pues Herlin Cruz tambe kombersando ku nos di 24 ora enfoke aki bibo for di Parlamento. Patrick Smith, mi no kier bai ku tur boso minuutnan, pero nos tin tambe señora Aquanet Gunn di frakshon mas ku ta un di e frakshonnan tambe ku a firma e karta inisial pa asina aki den luna di fin di luna di yüni bai hasi e petishon pa lokual ta e reunion públiko aki. Señora Gunn, un rato pasá tambe bo a haña bo oportunidat i dirigí Preguntanan na Minister President, Ya caba bos loke bo a vocifera, ta preocupacionnan cu bo ta sinti duro den fraccion mas? Claro, un feliz atardi Marco, un feliz atardi tambe na boso oyentenan. Mi ta kere cu desde un inicio nos fraccion a indica claramente cu nos ta pro raft. Nos mester a traha riba un voorstel caminda cu mas berdaderamente pa locual ta e concepto cu tabata tin di raft pa por a trece cierto cambio na esaki pa asina e lo por ta mas beneficioso pa Aruba, pero nos ta haña cu ta sumamente importante pa esaki mester bin un control for once and for all, pasobra Marco nos tin cu indica y nos no por bira cara cu durante e añanan, si nos coy aña nobenta bin ariba, caminda cu bo tabata mira cu e gobiernonan tabata haci inversionnan un manera irresponsabel, Marco, asina hincando e personanan of e pueblo di Aruba den un situacion Difícil pasobra na final di dia nos no tin cu lubida cu un unico fuente di entrada cu gobierno di Aruba tin ta door di impuesto y mi ta kere e ta hopi probable den nos pueblo pa locual ta e situacion actual caminda cu nos pueblo ta sufriendo aunke hopi di mi coleganan parlamentario ta tumele como un chercha como un burla pero mi ta kere cu nan no ta canando den pueblo pa nan sa berdaderamente e dolor di pueblo. Práktikamente nos tin un mayoria di e pueblo ku no ta bibando mas un bida digno, pero nan ta sobrebibiendo, anto mi ta kere ku e supervishon aki den e bachi di e raft, e ora ei tin vários aspekto ku ningun gobièrnu, esta esun aktual i esnan pa futuro, ya kaba nan no por hasi i deshasí ku fondonan públiko i tambe ku nan tin ku basa nan mes riba prioridat i tambe nesesidat di e pueblo di Aruba. Danki. Feliz atari. Despues señora Gunn y nos ta bay combersa cu señora Gunn mas aki rato riba diferente otro temanan pasobra entre otro el a haya contesta di minister Rocco Chong riba temanan entre otro pa locual ta e lo e asuntonan social. Pero nos tin tambe señor Ryson Santos do Nascimento cu ta bay conta nos mama di su banda parlamentario independiente di bo banda tambe preguntanan skerp den direccion di minister president pa locual ta e parti di RAF y lo parti locual ta constitucional. Pak, esaki ta un cuestion hopi simpel. Nos tin un pais ku ta kobra komo un biyon florin tur aña na lokual ta impuesto i lokual ta invoerrechten, anto bo tin un mal administrashon. Kualkier empresario, kualkier komersiante na Aruba mester kumpli ku su administrashon sino bo ta haña un ambtshalve aanslag. Pero pais Aruba mes no tin un bon administrashon. Anto ora ku bo ta wak, por ehèmpel, bo Algemene Rekenkamer ta bisa bo ku nos no tin e ultimo tres jaarverslagen. di pais Aruba, esei ta nifiká ku e parlamento aki simplemente no ta hasi su trabou si bo ta bai bèk den ful nos historia, 37 aña di status aparte, nunka nos ta logra pone un begroting na na tempo, nunka nos ta bin ku jaarverslag. Ke men kiko bo ta kontrolá? Ara mes ta bisa bo ku bo mester di e dokumentonan aki pa bo por kontrolá gobièrnu na drechi. Anto e ora nos mester pa Hulanda bisa nos ku nos mester tin un begroting, ku nos mester tin un jaarverslag, ku nos mester tin disiplina fiskal. Esaki ta un bergwensa total pa Aruba. Pero e pió ta ku e gobièrnu aki i e parlamento ku ta sostené gobièrnu a bisa ku nan ta pro e Rijkswet. Ke men nan mes a bisa. Awe bo ta hasi un fanfaria, awe bo ta hasi como si fuera cu bo ta contra, etcetera, etcetera. Na final di dia, locual bo ta wak ta cu pa 37 aña nos gobierno a desfunciona, nos parlamento a desfunciona y ta tempo pa nos cuminsa pone e pais aki na ordo. Danki, señor Santos Nascimento. Masha danki. E ta pues señor Ryson Santos Nascimento un bia mas conversando cu nos aki bibo for di Parlamento. Patrick Speed, manera boso por sa. Kiko ta lokual bo ta sintiendo aki? Pasobra naturalmente lokual ta e parti di e oposishonnan ta hopi preokupá kon Minister President ta hibando e negosiashonnan aki padilanti i no tin hopi mas tempu. Djabièrnè awo tin un Rijksministerraad i despues tin un na sèptèmber i einan nos ta den porta di òktober, sperando ku naturalmente e situashon aki lo wòrdu resolví pronto. Esei ta un stu ta pensa, ban spera kon lihé esaki bo bai pasobra manera bo ta wak Marco e. Manera nos a antisipá ti pasa, avp ta bai kulpa mep, mep ta bai kulpa avp. Ken a traha mas debe ku otro, ken a kiko, na ki aña kabayito yega Aruba. Esei no ta yuda nos ku futuro. Nos mester wou ki bisa bo sa tin un problema awo. Aki un par di siman na un di òktober nos tin ku paga un biyon, kasi un biyon florin na Hulanda. Nos no tin esen. Hulanda ta bisa mi ta fia be, ta oke, pero mi ta mara bo na kondishon. Un di nan ta mi ke ta sigur ku bo tin un finansa públiko saludabel pa bo por paga mi e debe bèk. Mesun kondishon ku CMB, Aruba Bank, Banco di Caribe, RBC, tur banko lo pone ora bo kumpra un outo of bo kumpra un kas. Pasobra si bo no por paga bèk, niun hende ta fia bo sèn. Ke men, esei ta e e diskushon ku ah ken binti aña pasá hasi un kos, ken dies aña pasá un kos. E ta bai ta nos e diskushon. Diskushon ta. Nos tin semper fia. Hulanda bisa mi ke ta sigur ku bo ta paga mi bek, anto p'esei mi ke mara bo na un raft. Dikon un raft? Pasobra mara bo un laft, Ròkòchòn ku Adi Thijssen a bai pasa Hulanda un seis punt nuebe, purba schaakmat kita nan poder pa kobra bek. Anto e ora no ta konfia Arubianonan mas, pasobra Ròkòchòn a demostrá no solamente den politika pero na kas tambe ke ta un hòmber ku bo no por konfia. Anto e ora esei ta e base di e problema ku nos tin awe. Nos por yam'é yei nòmber. Nos a sinti hopi ku Miguel Mazur i Marisol Lopez Tromp a bisa publikamente nan ta na fabor di bin un laf, un raft, sorry, un rijkswet. Avp ku mep i Raiz no ke papia, pero poko poko mas Raiz kere sin papia, mas mas pafor di e diskushon nan ta keda. Pero en todo kaso bo ta wak e ora mep ku ku avp en todo kaso ta bisa bo ku nan nan si nan no kier, dus nan no kier ta parti di un raft. Anto e ora i nan no sta. I nan dos ta mayoria. Ke men bo tin mester di òf avp òf mep p'e lei ki por pasa. Ma sinti ayera Marco ku e president di Staten a kuminsá habri un porta dor di bisa ku bo sa nos lo pens'é si Hulanda kambia e deal. Ami no ta komprondé. Serio, e gaina aki ta biba den un otro planeta. Ami ta bai seka Speed, mi ta bisa Speed fia mi shen florin, mi ta paga be djabièrnè bèk. Anto ora ku ta djaweps anochi ku Speed ta yama mi, bisa mi, Ey ruman, kòrda ku nos tin un afsprak no, mañan bo tin ku paga mi mi shen florin bèk. Anto mi ta bis'é, Wèl, bo sa si bo hasi un deal mihó na mi, e ora mi ta paga be bèk. Ta ki manera di show rekoi? Ora bo a fia sèn, bo hasi afsprak ei, bo a bisa mi ta paga be bèk. Kòrda bon, sin interes no, sin interes nos tin ku paga bèk. Anto, kiko ta resultá awor i manera bo mes ta saka afó, Marco, di e diferente entrevistanan ku bo a kabi tene, ku pa kuater o sinku aña Xiomara Maduro, minister di Finansa, no tin un jaarrekening. Ke men imaginá bo si Xiomara tabata direktor di un banko, anto e no por bai Centrale Bank mustra nan, ey, aki ta jaarrekening. Xiomara tabata ministro di Asuntonan Economico Marco ora cu Camara di Comercio pasa un ley cu ta obliga bo cu tur negocio mester deponer nan jaarrekening nan. Gobierno mes no ta deponer e. Ke men mira con ministro di mal ehempel bo ta, un ministro cu no ta cumpli. Awo cu ki cara nos ta bay Hulanda Marco? Ami, ami no ta cabi comprende. Serio, si nos tabata uit goeie huizen, kisas nos por a bin e guera aki, pero nos tin jaarrekening, nos no tin manera di paga, nos no ta bon pagador, nos ta priminti, nos no ta cumpli. Nos leynan no ta kiko. Nos tin un departamento di un aparato gubernamental deficiente. Nos tin un cantidad di director como hefe na na hoofd van dienstnan ku politikamente a wòrdu poní ku ni den e reunionnan di di landspakket nan no ta komprondé, nan no a kumpli pasobra ora nan a bisa nan traha un meerjarenplan nan keda wak e hulandesnan manera hoe bedoelt u? Nan no sa i bon por kulpa nan pasobra ta hende ku politikamente nan tin nan job nan no ta eksperto pero ke men nos tin un defisiensia anto awoki nos ke bai guera. Ami ta ta pensá mi por ta politico paso ami por ke wega na kimi mi e koki ta den negoshi ta kiezen of delen you play you pay pero den gobierno aparentemente no you can still play and still don't pay y e no ta bai awo mi no sa con bo bo meta sintié paso ami no ta sinti ke koki ta bira un problema politico na Aruba paso e partidonan tur ta ok Raiz ta ok ku mep tur un Geoffrey Wever Ursula Arends ta na ta na Ta ok ku mep ta keda sin kumpli ku Raft, anke ku el a firma. Mi no ta imaginá mi ku Geoffrey Wever, un hòmber serio, fiskalista, abogado, ku bo ta ok ku minister president ta firma un afsprak, un harde, keiharde afsprak ku Hulanda ta wòrdu keda sin kumpli, anto ta bin di Staten, ey kiko bosnan ta pensa, kumpli òf no? Ma ruman taba firma! Un ta Mike Eman a firma, un ta Marisol a firma, un ta Miguel Manzur a firma, Ta aba firma. Ke men abo mester bin konvensé Staten pa please back me up pasobra mi a firma sin boso back up. Ke men nos ta bibando i abo mira e ultimo dekada Marco ku bo tambe ta den e mundo aki. Nos ta bibando den un bida i un formula di gobernashon ku na papiamentu nos ta yam'é buchi robes. I bo lo a mak mei na Hulanda ku Rutte lo a bin Staten promé skucha gevoelens di Staten haña oké bai guera den Union Europeo. Magina bo Rutte bai Union Europeo mara Hulanda na man ku pia despues bin Staten bin bisa nan ey m'a disidí tal ko. Anto Staten bisa bo no mi no ta para bo tras. Esei ke men ku Rutte mester pidi su retiro pasobra mi no tin sosten di parlamento. Ke men kon por ta posibel ku nos tin un minister president sintá den Staten awe ta para huntu ku Staten kontra Hulanda, siendo ku abo firm'é ke men politiek por ta mi ta mira robes, pero politiek nos ta kompletamente robes bezig. E nos ta buchi robes, nos mester a bin Staten promé, despues bai akordá ku Kanopi na Hulanda, pero nos no hasié i awor nos a den, segun ami, Nos ta 5,12 i no ta bai interesá si e koló polítiko ta bai ta gel, bèrdè, bruin, kòrá. Nos lo tin ku kumpli. Pero mi sa ken abo ta mir'é. Asina pues, Patrick, i naturalmente mi ke men ta frakshon di mas i frakshon di Akshon 21 mester a kòrda praktikamente durante reses bai hasi over lokual ta e petishon pa e reunion aki pa despues dos dia despues Nan bai asina aki yama un reunion publico aki na Parlamento. Practicamente bo ta mira con esaki ta traha. Benny, e retorno. Si, danki Benny. En todo caso nos a acerca tambe e otro fraccionnan di fraccion Raiz como tambe e fraccion di mep. Fraccion Raiz y fraccion di mep nos a acerca nan tambe pa wak si nan ke papia pero manera bo mester menciona ta parce cu locual ta e coalicion a cera ya practicamente hermeticamente pa asina ke no haci ningun pifia den ningun declaracion pasobra nos ban repasa locual a sucede na epco algun biaha imagina bo cu hasta e locual ta e informacion di cada pais cu mester worde treci padilanti no tabata bay bon y cay den bon tera acerca politiconan hulandes imagina bo awo tur locual ta sucediendo aki den parlamento y awo cu nan tin cu bay Mi sa ku kua kuei kara nan tin ku bai Hulanda pa asina aki onderhandel e situashon aki. Señora Raymond lo a bisa what a mess. Awel, e ta e ta mess di berdad, pero laga awo e unico diferencia Marco ta ku awo ki e ta den e mess. I it's what's a e ta what a mess and you're still there. Ke men normalmente lo bo bisa what a mess and you walk away. But when you say what it's what a mess and you stay bo ta stay den e mess. Because you like mess. And then you're part of the mess. Anto ami no sa. Mi no ta mira kon politikamente e koalishon ta bai sali for di esaki. No ku nan dos tin un problema pasobra nan dos ta mesun kos. Pero kon bo ta bai hasi ku Hulanda? Sa hopi ta un problema di Placa Aruba tin den un fiansa internacional, aunke cu e no ta internacional, ta den Reino, pero un fiansa pafor di nos frontera cu nos a cera cu un pais cu ta nos mama, Hulanda, anto awor nos no ke paga bek. Y awor mi ta bisa, no, pero Speed tambe hopi aña pasa tambe a haci mesco. No, ami a firma. Ami mester para responsabel. Mi bo bai tira, no, pero Speed e tempo aya ta, anto Benny tempo ke ta biba na Venezuela e ta, no, e no ta funciona. Un ta asina, un ta asina bo ta fia sen. Ta p'esei, ta kon na Colombia ta yama bo mala paga. Bo ta un mala paga. I esei ta lokual ku Aruba ta birando, paso nos ta buskando excuse pa no paga. I, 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 i e ta un ko, mi amigo Godfried Adem, di Hulanda a entrevistá a señor Van Raak na aña 2019, promé ku pandemia. El a entrevist'é Marco, anto el a puntr'é, e pasobra e tempu i kaba Hulanda bai pidi, Kòrsou bai pidi sèn, 2019, kòrda bon, no brua no, na 2010 Hulanda paga ful e debe di pais Kòrsou. Ke men, Kòrsou a drenta komo un pais nobo Sin ku debe. sero, sero debe. Ningun debe. Nan no debe niun hende niun florin. Anto na 2019, den nuebe aña, nan ta tur na debe. Te ku nan mester bai pidi Hulanda fia sèn, yuda nan. Anto Van Raak a bira loko, pasobra di Van Raak di pero bo bin pidi sèn di belastingbetaler di Hulanda kaminda un Hovendienst di un overheids NV na Kòrsou ta gana riba un, nan ta gana mas ku shen mil florin pa luna. Rèkòrt. Mas ku un miyon pa aña. Anto ta bisa no por. Anto. Bo sa ku bosnan mes komo komo isla, komo pais, boso no por manehá e koki. Anto e tempu i kaba ta tin problema. Awor ki nos ta kuater aña despues, pandemia bèrdat a pasa i nos tur den mas problema, pero pa nos no lubidá ku nos problemanan na Aruba kuminsá na 2014. Kere bon LAFT i CFT a drenta na vigor na 2014 ora ku no tin pandemia. Awor ki en bes ku lo por bisa ku ey bo tin un minister van Financiën ku ta bai pone orde op zaken, manda su jaarrekening tur aña, cumpli cu Hulanda, mustra Hulanda, wak, ata mi jaarrekening, ke bara mi a baha mi gasto un tiki, mi no a bah'é manera bo ke, pero mi a cuminsa bah'é, mi entradanan no a subi kisas manera mi a spera, pero el a subi, mustra un good will, pero bo no por traha ni un jaarrekening, pasobra si bo coy Nilo Swan cu Xiomara Maduro, hin kende den Oostenrijk, bo no sera un, pasobra nan dos ta maneha, pero bo mester un register accountant. Un RA, un Edsel Lopez, un register accountant, un amigo de Cuba di Ernst Young. Nan tin cu pone nan firma bisa cu e e cuentanan anual ta cuadra. Ta mescos un notario, un RA, ora e firma ta sagrado. Pasobra el a el a verifica e cuentanan anual di Aruba cu e debe cu e gastonan ta cuadra. Nos un tin. Nos o tin ke mehor di kiko minister bin papia den. Bo tei pa tei. Bo tei pa e show, pa politik. Pero pa nada otro bo por tei paso bo no a demostra ku echo lokual ku bo ta papiando awe den parlamento. Pero ban mira rumannan, tin un or mas 42 minuut awe e notisia ku sigur ta keda hala atenshon. Den situacion di tempo, pasobra un un mal tempo ki na bo di bisa caya caya a coy nos di sorpresa. El a cay di sorpresa y mester bisa cu el no a bin sin su problemanan tampoco, pero keda pendiente pasobra den e proximo minuutnan lo bin Sin bisa conta bo bo mas, kico sin a mustra sosode, bo. mustra bo imagennan kico a sosode pariba ya na altura di Pos Chikito, Mangel Halto, o caminda un bote sink, tambe nos ta mustra bo Kon bon hendenan ta traha den kontratista òf mi no sa kua grupo e ta, pero pa bo mira e peligro ku nan ta yega na mesa den i otronan tambe. Tur esei mi ta mustra bo djis aki rato i tambe entrevista segun mi nos tin e deklarashon di e personal di medio ku tambe a papia awe ariba loke ta e situashon di tempu. Pero mi kier a bisa bo ku Simart Ta riba un lokura ku preisnan spesial, mas di mil produkto ku special price. Esaki si ta ril! Esaki si ta ril! No manera ta wòrdu promoví ku e seishen produktonan ku a baha preis etsetera. Aki tin kos ril. Simar ta pone mas ku mil produkto ku special price. E supermerkado di mas barata na Aruba. Esei ta Simart. Ku ta kaminda ta Cumaná, Watjevos Boulevard. Einan e ta situá. Produkto na kantidat i tambe. Serbes Colombiano ta bai ku 25% di deskuento. Asina ta bai purá, bai probechá i bai bishitá Simar pasobra nan t'ei pa bo. I kòrda tambe ku Partido Raiz ta rifando un outo eléktriko. Dies heldo, bo tambe tin chèns di gana un outo di koriente pa asina bo subi kaya i skapa di e gasolin karu. Ey, pa tende caba? Mas di mil producto riba descuento na C-Mart. Bishita nos awe mes! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Tin mas di mil producto riba oferta den nos supermercado. Busca esun di bo awe mes na C-Mart. Uhum, probechá! Shownan Kas di Kultura ta bai tin un presentashon ku yama Spirito. E dianan aki mi ta bai tin mas informashon riba djele. Un obra di Hendrik Ibsen, dirigí pa Hilda Hellwig i Kas di Kultura i Farita Luidens ta presentá Spirito. Kaminda e ta bai tin ya 20 i 21 di òktober, 20 i 21 di òktober. E ora ta sheto di mei, entrada 35 florin. I sostení tambe pa Kas di Kultura, Unoca i Tom i tambe Fonds Podium Kunsten, Performing Arts Fund NL. Tur esaki ta parti di e E presentacion, e dianan aki bo ta bay tende mas kico e contenido ta, imagennan cu mi ta mustra bo, ta bay ta algo, un obra presenta den Cas di Cultura dia 20 y 21 di october, entrada 35 florin. Y Spirito ta yama e obra Aki. Primito pest control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto ku tur molester pa bo. Si bo bini na nos kiosko, nos ta bende bo tambe loke bo mester pa bo mes hasi e trabou. 588 4000 ta e number di telefon. Wine and Dine su restauranten ta kla pa sirbi bo. Bo ta bai bani hotel pa bou ayá, bo ta bai na Hadicurari ku un tremendo kuminda, un tremendo desayuno, un tremendo piská i tambe bo ta bai na Mumba ku Tambe nan ta warda ariba bo aya na Mumba. Pasa bishita nan y Fishes and More ta keda na Arawak y Salt and Pepper, dushi restaurant pa come. Salt and Pepper tin un tremendo desayuno tambe. Bo ta haya ke pasa aki na playa, bo ta haya Café de Plaza y tambe Surfside Beach Bar pa bou di cura di airport. Pasa bishita nos un rato, nos ta cla pa yuda bo i sirbi bo un bon kuminda ku e restaurantnan di Wine and Dine. Bo dentadura a bo tin un kuid'é bon. Anteor ei bo tin ku bai Dental Solution serka e dentista Ernesto Bermudez ku tin e klínika dental di mas moderno na Aruba. Bai bishita nan pa e korona di porselana, Implante, yena djente, ranka djente, drecha djente, 585 3255. Nan tin tambe un dental whitening special ku bo por haya esaki nan pa laga bo djentenan blanko blanko i bo ta hari sin miedo tur momento. Airtec ta warda bo tambe ku nan airconan. Nan bo ta bo por kumpra piesa tambe pa airco, piesa pa wasmachine, piesa pa dryer. Nos tin tur pa bo aya na Airtec. Pasa bishita Airtec, Airtec ta warda ariba bo na Curistad 2 y nos ta deliver airco pa bo tambe si bo ta desea. Pasa bishita nos un rato, number di telefon 583 9944. Apex ta na Barcadera, nan tin cement pa bende bo, palet, etc. Haci bo trabounan di construccion cu cement fresco y esey ta di Apex. Tambe bo por haya santo pa basha, santo pa pleister, pavers, bloki di tur tamaño. Bin cerca nos, nos ta warda bo. Kòrda tambe ku Post Aruba NV tin un servisio korporativo pa entrega inmediato, servisio di bode, proof of delivery, tur esei ta inkluí den e pakete di korporativo di Post Aruba NV. Laga nos bira bo bode. 592 0804 Tuma kontakto ku nos awe. Blossoms Blossoms tambe ta habrí Blossoms tambe ta habrí. E ta habri cinco dja tardi pa bo bin dinner sabroso aya na Blossoms. Nos ta warda riba bo na Blossoms pa bo bin come tapiyaki, bo mes ta cushina hunto, bin den un grupo. E na si aña bin cu un grupo di dies of binti. Nos ta pone mesa aki rond di e mesa, nos ta cushina abo hunto cu nos, cuminda, kibra webo, etc. Y pasa momentonan bon. Tambe Futura Diamonds Jewelry ta keda net dilanti para di bus. Akinan bo ta haya e diamondnan ku bo ta buskando. Nos tin layaway plan ku plan atraktivo i fleksibel. Se pasa serka nos, nos ta keda na Westerlaat 13. Nos ta yuda bo tambe ku e mihó preisnan. I si ta okashon spesial manera boutiso, komunion, konfirmashon, komprometé ku e amor di bo bida, matrimonio, pa un areglo spesial na un familiar o pa bo mes, Futura Diamonds ta drecha i limpia bo hoyasnan tambe. Asina ta pasa ku nos. Bo ke bishitá un lugá ku tin un dushi ambiente? Kaminda bo bai ku un grupo di hende, famia, amistatnan, e ora bai Gloria. Bai Gloria bai kome na Olive Garden, bai Gloria bai kome na PF Chang òf na Sizzle òf tambe Starbucks pa e tren pan ta habrí kaba. Bo por sinta ei den un mesa ku bo wifi traha trankil, no tin problema. I bo ta haya tambe Lettuce Eat. Pizza pizza, ice cream, bo ta haya movies, the movies, einan bo ta mira e cinenan sintá den salanan di mas moderno na Aruba. I tambe aya na Gloria bo bai na Stay and Play laga e muchanan hunga kansa nan kurpa bai gol. Un seis sinku ta e number di forenses si abo ta envolvi den un aksidente yama un seis sinku pa nan bin dokumentá e aksidente i pa ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. Smart Systems Security. tin e alarma i e kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Smart System Security. Yama nan awe, 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas? Awel awa kai, anto el a molestia bo, el a el a muha mas paden ku el a muha pafó. Awel e ora ei A to Z ta e dòkternan. Nos tin special price riba coating, inspection di dak, drechament di dak. Yama nos awe na shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment ta warda bo pasobra seka nan Bo por rosa tereno, basha edifisio abou i nan ta lanta tur kos bai kuné. Sit on this di Office Systems. Esei ta e stulnan di ofisina ku bo por sinta oranan largu, anto pa añas trahando i nunka lo bo sufri di lomba, pasobra e stul di Sit on this ta traha spesial Pa bo por traha oranan largo sin kousa daño na bo kurpa o na bo lomba. Bai na Office Systems Aruba. Bai buska bo set on this. Bai buska tur material pa ofisina, pa administratie, pa usa den edukashon. Tur esei nos tin pa bo na Office Systems. Bin bishita nos un rato. Nagico! Ora bo ta sigura na Nagico na pia lo bo no keda nunka. Nos tin servisio di takelwagen. Nos tin servisio di habri porta. Cambia taira, flat tire, cambia bateria, nos tin e servicio ey. Nos ta yuda bo, bin yuda bo jump e bateria pa bo bay yega bo cas, pa bo habri porta ora bo sera yabi den auto. Tur esey ta parti di e servicio di Nagico. CarQuest ta warda bo! Bo mester kona pa service bo auto, bo mester wiper, tapijt pa auto, pito pa auto, azeta, oil filter, air filter, fuel filter, Tur esei nos tin pa bo na CarQuest, ku ta keda na Piedra Plat. Bin seka nos! Nos ta asta manda oro piesa pa bo si bo no por haye na Aruba. Fast Ticket and Branch Fast Ticket and Branch ta habrí i ta bende bo e ticket pa bo bai biaha. Bo ke biaha? Bo ke bai leu? Bo ke gosa bo bida han un dushi vakansi? Bai book bo ticket abo personalmente i e personal di Fast Ticket and Branch ku hopi kariño ta duna bo e servisio pa asina bo keda kla. Fast Ticket and Branch ta warda ariba bo riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier recorda bo riba e Inter Island Express, e ABC. Awor e kila amplia tambe. Tende, nan a caba di haya firma cla done. Despues cu a manda un carta pa Minister Ursell Arends, el a discuti esaki den Ministerraad y nan a dicidi cu awor aki e avion di fast por bay Venezuela busca carga y trece carga. Tur esey nan por haci y ta pesey mes cu Fast Ticket Fast Ticket and Branch y tambe awor aki cu e avion nan por lanta buelo bay Venezuela Hiba karga i trese karga. Esei a keda kla i nan ta gradisí tambe e Departamento di Aviashon Sivil ku tambe hasi un tremendo trabou pa asina por a konkluí ku e servisio aki ku ta bira despues di sinku aña i mei, Patrick. Un avion por bula ku karga entre Aruba ku Venezuela. Ta hopi tempu. Sinku aña i mei. Esei ta ta bal la pena warda si. I kòrda tambe ariba e Ecogas. Ecogas tin bo bòter di gas. Pasa na drive thru na tanki flip, paga na bentana, nan ta nabo e e e e e e recibo, bo ta bai cune patras, nan meta saki e boter y ora bo caba nan ta pone un boter yen y bo ta y laga e bashi atras. Limpi limpi, nechi nechi, nan ta pone un den auto pa bo. Esey ta cu Ecogas. Tambe Ecogas ta yuda bo cu gas comercial. Nan ta instala un tanki, nan ta bin yene segun demanda. Bo ta mira e truck di Ecogas riba caya, awel ya bo sa. Nos ta bai kontinuá, Kampion tambe tin bo piská, bo dorau mahi mahi, koral di plato, e sako di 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 pikuda, sako di chicheibi na preis di ganga, tur esei i tambe anchoa. Bon piská sabroso. Bai busk'é na Kampionnan tin'é pa bo. Nos ta sigui Patrick, nos tin mas informashon pasobra nos ke trese kiko a pasa awe na un dje ranchonan Den e área di Spaans Lagoon, kaminda e botonan di nos amigunan piskadó ta para. Esaki ta imágennan ku nos tabata tin, nos tabata tei un situashon fastioso kaminda ku un boto mainta a lanta parsialmente bou awa. I ta e boto De Hoek. I nos tabata tei tambe, nos koleganan a hasi un reportahe, bo ta mira ke ta un boto tipo peñero, piskadó, i algu a bai robes, nan ta bisa ku aparentemente bilge pump no a traha, pero ami ta haya hopi straño ku un boto por yena asina aki di anochi pa mainta, paso e bilge pump no a traha. Mi ta kere e awa ku a kai no tabata un kantidat di awa ku lo senk e boto. Ami ta kere personalmente ku ta tin un leak of algo e plug no ta bon i ku el a senk pasobra tin mas botenan i mi no ta kabi komprondé dikon esun aki a yena ku awa te senk para na un di e pirnan ku tin aya banda di Rancho Clemente den e besindario ei. Esaki ta imagennan nos koleganan tabata tei, Marco ta tei, Theodore de Jong tambe ta tei i pa bo mira e imagennan di e situashon kon e boto a keda bou awa. Mi ta kere pa woki nan mester a sak'é kaba. Pero e no ta mucho problema pasobra e motornan bo ta spula nan mesora, pasa nan zeta den nan i ranka ko pa sigui mesora pa sigui piska. No ta problema. Ta kos un boto ta un koko ta wanta awa ke no ta problema pero kela yena asina aki mi ta haña poko straño. Esei mi ta haña un tiki straño dikon nan ta bisa ku awasero konta e bilge pump no a traha. Pero pa mi e awasero ka kai e tin su dak tur kos mi no ta kere Ku e kantidat di awa ka kai lo yena e boto pasobra si no a yena tur boto tambe ku tin para einan. Algo otro mester a sosodé. Esei ta mi pensamentu. Tambe na altura di Bakval ta tin un otro situashon mas ku a kapta nos atenshon i ku danki Dios no ta tin daño humano pa motibu di e manera insigur di manehá un proyekto di konstrukshon, brother. Aruba, wak imagennan aki ku mi ta mustra bo. Stelage a bin ful abou. Pero anto esei ta ora ku bientu fuerte a dal etsetera etsetera. A kai riba outo i hende. Pero si mi mustra bo kon e hendenan aki ta traha, kon insigur nan ta traha, wak kon e stelage a bin abou kai, polis tamba bin dal e glas dje outo, e Hyundai aki Tucson kibra. Anto, si mi hala mas serka, bo mira imágennan, i nos tin imágennan tambe, kon e stelagenan aki ta poní den un forma iresponsabel. I mi a bai nan tambe pa mi mustra e e e pueblo den ki forma nan ta arma un stelage. Den ki forma nan ta arma un stelage. Esei ta unidat di polis presente. Wak, polis a zundra e kainan sua. Nan di boso, bo ta stima boso bida. Awor boso ke mata hende tambe ku boso style di traha. Riba bloki nan ta pone stelage ku poko palo pa balansá i pa balansá òf pone, kon ta bisa, waterpas e. Estelagenan. Pero segun mi tin un video mas brother, wak e pa mi pasobra mi tin un kaminda ku mi a zoom direct riba e forma ku e hendenan aki ta pone. Mi ta kere awor mi ta bayendo na dje. Wak e pa mi pasobra tin un kaminda ku bo ta mira den den ki forma e hendenan aki a hasi e e e e awor mi ta bai riba dje. Segun mi nan Aruba wak bo bo mes, wak ku bo mes un wowo kon nan ta traha i pone stelage di tres piso. Stelage di tres piso. Anto e ta mara ariba no, ku un kos tin aki e ta bin abou. E ta hala bin, e no ta e no ta e no ta sigurá. Aki ta material pa DTI bai investigá. Increíbel, bai ta iresponsabel. Kua Ku biento kompania? fuerte mete abou. Ami no sa kua kompania. Ma bo gai papia spañó i nan nan ta nan ku ta hasi trabou di konstrukshon, nan tabata tei. Benny ta bo primo? Polis a zundra nan. Polis di ku nan bo sta iresponsabel. Iresponsabel bezig. DTI m'a bisa nan fitra en panga riba nos live ku boso mester bin tira un bista ki banda pasobra e hende aki nan forma di traha di lanta stelage sin pone sikiera un extra seguridat en ta ko pa atende kuné. Pero esei tabata ta awe den ora di mainta. Pero ta tin hopi kaso mas ku nos a bai atende awe i tabata ah? Ken esei? Ah, den Driemasterstraat tambe tin un meneer ku ta rabiá pasobra den, òf no, Driemasterstraat ta òf ta Madiki? Madiki, den Madiki e mes a disidí di kumsa atendé i hasi rio limpi parse pasobra nan ta rabiá ku day away e di esaki no ta politik, no ta politik. Aha, kòrda bon, e ta un gai haitiano rabiá ku a disidí e ta siendo ku no ta politik. El a pone òrdu mesora e di, Bosnan no hasi politik den Madiki, bin atendé ku e asuntu aki. Awèl, laga nos mustra bo kiko ta loke pasa den e área kaminda nos amigo haitiano tabata rabiá. Hende ta traha den dewey, hende ta kobra plaka pero nan no ta hasi su trabou. Kiko esaki ta? Kiko esaki ta? Ami ta paga pa e hende pa e hendenan hasi su trabou. Awa drenta mende. Pero ningun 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 hende ta traha den den wei no ta no ta bini nan. Ami ta bai scoge tur e koi tur e koi aki. Awa Pakiko drenta. nan a paga nan anto? Awa drenta meneer su kas? No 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 ta drenta pero ami mes ta sali. Awor m'a sali fe trabou m'a yega fe trabou. Pero pa no awa no yene e kas otro hendenan m'a bin m'a bin kite e e e m'a bin Kite e koi pero hende ta traha sa kita e su trabou nan no ta mi trabou ok ami no sa e gobierno aki kon kon kiko nan ta hasi kua trabou nan ta hasi Thank you. Pasobra nan mester pone pone hende ariba kaya ora un un kosa pasobra no ta awe nan sa ta bai tin mal tempu awe de ayera nan mester papia ku tur e grupo ei ta traha riba kaya. Pasobra nan mester hasi su trabou no ta kuenta di gobièrnu, no ta kuenta di partido politik. Ok? E ta kuenta hasi bo trabou. Bo ta kobra hasi bo trabou. Ok? Pa bo sa, e hòmber a sali manera un San Martin de Porres, pero mal rabiá. Bin afó, anto mustra nan ku, ey, bo tin ku hasi trabou drechi. Pero meneer, bo ta fout. Mi ta bisa bo di kon bo ta fout. Bo di un ta djawe, ta djayena bo ser informa di e kos aki. No, mente no. Amigo, abo, ame bisa abo ku bo no, nan no tabata sa. E homber, e homber ku mester informa mi amigo tabata Drumí. drumí. Tuma ainda ora la lanta ku strena ku lampra. A stroba su soño. A spierte. Tur wayabá, el a di, laat mi bai bisa mi kolega si bo los algo tòg pasobra ami mi ta yega trabou e. Mi ta yega trabou e pasobra tin hopi awa stier. Ke men medio na Aruba meneer ta avisa mal tempo despues di mal tempo. I mi tin un amigo ariba Facebook ku ke a bira director di meteo. Si, wak pa mi tin ko? Si, si, si. Mi amigo Alá del Orbe, nos amigo Alá del Orbe a bisa awe riba Facebook i mi ta dun'é rason. E e ta Alá del Orbe ta e Romeo Santos di Aruba. Anto e Alá del Orbe a bisa, el a pone, wak pa mi, pero e tin rason si. Si, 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 si. E tin rason. El a skibi un koki na Edward del Orbe, wak aki. Nos tur por traha na Meteo Aruba. Nan style riba e dia di Awe tin awasero fuerte ora nos ta den dje kaba. Ke men bo ta bo ta bo ta hogando. Anto mi Anto mi sa sa ey nos tin un anuncio pa bo ku ta bai tin awasero. Awasero. Anto awasero leve aki hay tin ki Aruba ta full kasi hoga. No aki hay un poko awasero breve. Tur hende muha cancela skol last minute ora bel a bati pring e ora menesa con ko Cancela scol. Ata bus cu tur hende mayor no tur Bai mana busca cabes. yu bek y ora ese ta e problema ora cu Andy den su desesperacion politico core bisa no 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 manda tur mucha cas no tin yawa cay manda tur mucha cas riba riba conseho di meteo ma ta con meteo ta conseha Andy Cruz manda tur hende cas caminda meteo no a conseha e pueblo di Aruba for di ayera caba bisa nos ey tende mañan tin mal tempo pakico nos tin un meteo anto. Pa bin bisa mi despues, e ora mi no mester, ya mi ta bou awa kaba. Pero menea ke many hende tabata na soño. Pero laga nos wak un rato kiko nos amigo di meteo Trump, Trump, ku riba instrukshon. E yama Rodney Trump. Su dashi pushi ta bai konta nos via un. I su kabei punk manda den haltu ku gel. Ta bai konta nos un Pasobra si rato. awasero yobe bo gel ta bo kabei ta basi. Amigo, bo bai den awasero. Bo bai den awasero E pasobra. biento fuerte tambe lo bruhé. Pasobra habia un biento fuerte di sùit ei ku a benta asta mata bou diferente kaminda. Pero laga mi skucha nos amigo aki di meteo kiko ta kiko ku bo dashi pushi pa bo informá e pueblo. Señor Trump pa casualidad e sistema aki a por a premira y a caba e instabilidad den atmosfera cu madruga por a saca un alerta asina aki kisas evita mayornan bay busca nan yu bin bek etc. Ya e instabilidad e instabilidad ta normal cu e sistemanan aki. E djis e horario cu el a yega nos, vooral den horario cu mainta trempan hendenan ta cuminsa prepara pa bay traha, bay bay scol. Dus e horario ta un tiki fasoso, anto mayoria weer a mustra cu ta bay keda riba lama. Anto un bida. Un bo por bisa un pida area a bin sùit. Dus ya, ta un tiki difísil pa nos por ègt wak unda e nubenan ta bai forma i move. Pero no te hoki si tin ègt un menasa hoki nos ta shuta di bia via Facebook. Ta djis e horario ta un tiki difísil e parti mainta ei. Ta tur hende ta lanta anto prepará pa bai. Anto ya, esei un tiki off guard bo por bisa. Ah, e rason, e off guard speed, bo ta mucho criticon. Ah, que off guard, el que mucho mainta. E ta mesco DVR hier. Sí, e ta mane DVR. Na spam, no spam, dat safe. DVR. E porta habri. DVR que me porta habri, te hende na me habri. Oh, bo ke explicami. Speed, ami cubo den un avion. Anto abo ta bai habri porta di avion, mira aki, mi ta bringa cubo. Pasobra si e bo habi porta di avion nos tur ta muri toch? Ke men kin mishi un hende ta bai habi un porta di avion. Ami ta bai ke saki, mi tin mi parachute kaba brother. Asu, abo ta. Bula for di e porta. Di ken e ta? Ami sa. Maduro Dam. Esun Marco, ki ta ora Lansi Shershi bin koe, ken ba horte. Maduro Dam. A ver, a ver, bula for e porta di avion. A ver, asina ki, asina ki nos duna noticia awe, eh, meneer Trump, paso abo di ku e ko a catch bo off guard. A ver, laga nos duna noticia off guard awe. Sali ku bo paraplu 24 siete, Sali ku bo paraplu. Off guard. Paso aki na Aruba medio ta informa E mi bo. tin un jacket tambe ki Nancy mester. Medio ta bin informa bo di awacero ora bo ta bou awa caba. Nan ta bisa normal un servicio meteorologico ta pa bisa bo delanta, ey ruman watch out paso awa ta bay cay. Pero na Aruba no, Aruba bo ta bou awa, anto ta bisa bo, ey, awa ta bay cay. Ruman, nos ta hoga caba, ta como ta bin bisa mi awa ta bay cay? Ta ki payaso tin na medio, hombre, ki Increíble. Ay Dios, pero kico a haci ruman? Mo di haci ruman, la e sere coy paso mi wela ta bisa cu bo por habri Paraplético? bou dak, ta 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 mata hende. Paso mi wela, mi wela defunto masha supersticiosa, nos ta core, ami cu Andrey ta core Rond di mesa, bo ta mata bo mama. Oh no, bo ta mata ken? Si bo sinta asina aki pone man riba bo kabes, bo ta mata bo mama. Anta ta kada bia bo ta riba un matamento di hende, asesino nos tanto. Bo wela mes muri, bo mama ta na bida. Tu hende na bida, p'e no, bo bo sinta ku man asina aki, bo ta mata bo mama. Bo kore rond di aki, bo ta yama morto. I si bo mester paraplu òf ta parasòl, bo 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 dak tambe ta trese mala suerte. Pero en todo kaso, akinan e konan a kambia pasobra nos tin un servisio meteorológiko ku meresé. Premio. Pero ban wak. Ki misa ki pueblo mi ta pensa. Dado momento e pueblo mester exigi bo gobernante pone Marco di Bert bek. Un yu di tera pone bek. Studia pone bek. Cuenta ey di bin cu hende djafo. Bo ta bin cu hende djafo ora bo no tin. Pero no ora bo tin bo meu hendenan. Anto bo nan ta sali bisa bo tambe ya na catch nos off guard. Ke men loke ku e e meneer awoki ku a bai curso di di servicio meteorologico loke e ke bisa bo ta ku gobierno di Aruba mester hacer un deal ku e mal tempo pa bisa e mal tempo wak pa bo yega den ora di trabou por favor no yega den ora di marduga. Roma bo di bai pavimento si. Programa kinan ta pavimento. Kico ke bisa? Na catch nos off guard. No na koi nos off guard. Na koi nos di sorpresa. Paso imposibel. Ora ke awa moha nos, nos ta sinti ku nan a kohe nos di sorpresa. Paso na Merka nan ta masha dia kaba ta bisa bo, ey tin kiko ta bin, tin un, tin un su tras, kuidou ku mal tempo pa Karibe, e e e Leeward Island, masha dia nan ta bisa. Pero ora nos bis'é, no, no, meteo, no, no, nos tin ku bou kontrol. Awor ki bo ta bisa bo? Pakiko nos a paga bosnan ayer? Pa bosnan manda un koko, oh, por ta tabatin awasero, por ta, ruman, nos a un batí di awa, 26.6, kasi 27 milimeter di awa den un un rato. Ainda nos no haña di un dia kompleto. Skol mester sera, negoshi manda hende kas, bota sink, Mata nan ta kai na kaminda. Stelashi kai na por chikitu, dal auto. No, bakval. Bakval dal den auto. Anto medio ta na soño. Mata kai di hotel, hera pa turista. Esun ku nos ta defendé riba dje ta sintá ku su whisky awa den bar chines. Traha o no traha, e ta kobra E ta tòg. kobra tòg. Pasobra nos ta permitié, rumannan. Nos komo pais ta permitié. En bes nos bisa neki ruman, koi bo bulchi, bai Koraal Specht, bai duna kuenta na ya na hato na Kòrsou. Pasobra akinan bo ta bisa nos mal tempu ora nos ta hogando kaba. Esei nos no mester. Pasobra Alá di, si ta asina tu wena por bira meteorólogo. Pasobra pa mi bisa bo, ey tin awasero, e ora mi no ta pronosticando. Ta waarneming e ta. Mi ta mirando, mi ta constata cu tin awacero. Mi no mester bay school p'esey. Mi me por bisa bo, ey, awoki awa ta cay, awa ta yobiendo. Mi mester bay school p'esey. Mi mester bay school pa mi por mira sistemanan di tempo di cual ami ta pronostica cu awa ta bay cay. Si no, mi mester ni un estudio, ni un curso, ni na universidad, ni pa bira doctor, ni doctoranders, ni nada. Pero asina ta awor aki na Aruba. Mientras tanto nos tin algun imagen si di loke nos por mustra bo di tur loke a pa sosode awe. Nos coleganan ta rond di nos isla awe pa pa gara imagennan aki cu bo ta mira caba riba binticuater ora dot com di diferente sitio pareu. Nos tin centro di ciudad pa cuminsa etcetera caminda tin e E tempu muhá, bo mira asta e zwaailicht den background ei atrasnan, ki kantidat di awa ku tabata tin. Polisnan ku nan lus blou ta patruyá pa duna un indikashon ku e kono ta bon. Si mira kuantu awa ta tin, esei ta na na den sentro di siudat, ta tin tambe na Arashi tambe ta tin momentunan ku tambe ta tin basta awa, awa i tambe matanan ku a kai na Arashi. Na Meiveld tambe tabata tin, esaki ta ban di Arashi, kaminda pa Arashi, tres kuater mata kai, pasobra un biento fuerte a bin for di zuid i subi tera i a benta varios di e matanan abou. E matanan semper ta pará sperando e biento di pariba, awor e biaha aki e biento a bin di sorpresa, el a catch e matanan off guard, anto Esei a kousa ku e matanan no a spera esaki i a kai riba kaminda, strobando pasadonan di outo. Na Meiveld tambe ta tin situashonnan fastioso. Kaminda tambe awaseru tabata a demostrá ku e ku e tei i ku a yena kaminda i a pone ku e tráfiko no por a kore manera mester ta. Banda di Barceló tambe ta tin situashon unda ku e mata kai, e bia pasá un mata kai kompleto tapa ful entrada dje hotèl. E bia aki e mata ta nèt pafó i kurá i tambe a stroba pasada di hende. Tur esei a sosodé banda di Barceló. Madiki tambe ta tin situashonnan fastioso na Madiki. Kaminda ku e manera ki a zundra i tabata hopi rabiá. Na San Nicolas tambe lugá tabata bou di awa na un sierto parti ku semper ta un problema na San Nicolas. I nos kolega tambe Joshua Bryson a cover e parti aki bo ta mira hendenan trahando pa wak kon por habri e kanal pa e awa bai. Esaki ta un problema ku ta presente hopi tempu kaba. Na Pos Chikito tambe tin un situashon ku tabata un problema, tambe yena ku awa, segun mi bandanan tambe personalnan di DOW etcetera manda mensahe pa e hendenan pa kiko nan mester hasi etcetera. Pues esei ta e situashon ku tabata tin. Mientras ku wak e ultimo video ku mi a manda bo Benny i pa bo tin un bista kon di sorpresa e wer a ke bin. Ora bo a bisa bo ku e biento fuerte bin di sùit i tumba matanan etcetera, no ta gaña mi ta gaña bo. Mi ke bo mes mira imágennan ku mi ta mustra bo, pa bo mira kon e awaseru a bin ku un bientu asina fuerte. No, esei no ta esei, ruman. No, esei no. No, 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 esei no, esei no. Un último portal ku bo manda bo, ami a manda bo. Wak bo bo chat. Um, i, um, den bo chat, hermano. Ok, esaki ta imagennan awe mainta ora ku e awa kuminsá kai. Anto mi ta mustra bo akinan kon duru e biento a bin di pabou, di sùit. Anto. Esaki ta unda? Esaki ta banda di hotel. Esaki ta banda di hotel. Wak e rio tras nan? Rio. Ke men esaki ta e biento fuerte ku a bin. Bo ta mira klaramente esaki ta konfirmá Dikon tin matanan ku a kai den e área di hotèl? Ok, pero abo no tin informashon korekto. No? Bo no tine. Ok, splikame to. Benny, ban, ban live un rato, se nos tin un pregunta pa hasi un hòmber. Tin un guy ki nan e sa, abo no sa, bro. Tin un guy ku studia koki, pone bèk. Pasobra nos ta bai manda di bia nos koleganan pa bai puntra e guy ku ta e, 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 no, e otro, e, e, e metrólogo. E experto di pronostico di tempo. Nos a bai busqué un rato en su oficina. En su oficina? Nos en su oficina. Siete Madingue, Paradijs. Paradijs. Amigo, eh, Chubato, bo ta ei? Dale Betri, contestanos. Amigo, contestanos. Eh, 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 a, amigo, con, conta ke tempo. Bisa nos un rato, eh, contestanos pa nos sa e situacion di Tempo e ba bisa nos ku ta bai tin aki aya leve un awa por spat. Manera Kòrsou ta bisa awa ta spat. Na Aruba nos ta bisa fingi, bos ta bisa spat. Pero bo di awa ta spat aki aya. Ho amigo, awa, manera Speed a mustra video, Awa a ranka mata, awa koi stelashi dal auto, awa a sink boto, awa a manda tur mucha kas awe tin skol i abo den bo ofisina nan ruman nos ta mira bo i ta ki bo tin un pen, potlood of ta un old par awe ta un duurse ki Kòrsou ta duurse bebe e amigo splika nos kiko papia ke pueblo pasobra nos ta paga bo un skal dieskuater pa luna. Pa abo ta belast met de, ku 25%. 25% belast met de leiding na meteo i abo tin ku bisa nos no e dia ku awa ta bashando kaba bo tin ku bisa nos adelantá bo tin ku pronostiká bisa nos ey rumannan wak kaya mañan awa tin basha. I si bo ta sinta ku lomba pa kaminda Bo outomátikamente no ta bo mira sa ki awa si. ora e tempo ta nublá òf parsialmente nublá. I bo no sa ke tempo ta na betro, paso bo mes ta tur na betro. Ke men bon bo wak e tempo pafó, paso abo ta hala bo whisky nan den chines, pafó awa ta basha, bon sa me de, nan ta bisa strena ku lòmber, nan ta bisa lus ku welek. Werle. Welek, welek. Wele ku ku strena. Strena ku, no, no, lamper, lamper ku welek. No, welek ta lamper. Anto, nan ta bisa strena, bos. Ah, bos. Bos ku welek. Ke mi amigo, bos ku welek pafó den paradijs i awa ta hala bo whisky bai i pueblo ta bou awa hogando kinan. Pero ta oké, Pero, ta pero, oké. pero ruman, na Kòrsou boso tin mester dje awa aki? Ey, Umpy! Welvaart, check na Kòrsou si boso mester un observadó di tempu. Nos tin un pa bosnan. Nos ta mand'é, nos mes ta paga su pasashi, su overtochtkosten, tur kos pa boso hañ'é bèk. Anto ku un karta kaminda bisa boso, Masha danki pa bo servisio. Bo sa danki pa bo servisio, pero nos no mester e dje mas, pasobra bo servisio no ta sirbi pa Aruba. Bai dun'é na Kòrsou. Akinan nos mester un hende pa Pronostica tempo, no un hende pa constata mal tempo, pasobra esey nos mes por, nos no ta ciego. Nos mes por sinti awacero, nos por Pesey, mira. pesey Alá ta buscando un trabou na meteo. Alá ke bai tra na meteo, e ta na IMSA na awor, e ke bai tra na meteo pa e observa tempo. I p'e anuncia ora cu awa ta cay, cu awa ta bai cay. Nos tur por traha na meteo Aruba, nan style riba e dia di awa tin awacero fuerte ora nos ta den dje caba, ora bo a hoga caba. Ke men, shownan sali cu bo corgi trempan pa ora cu awa cay bo no hoga. Ay ay ay. Asina cos ta bay. Shownan, mañana nos tin mas cos pa boso dan, pasobra nos nos mester a atende algo cu Marco Berlis, pero nos no haya tempo. Pero mañan nos ta bin atendé ku Marco Berlis paso e ta e pastor miyonario ku ta sinta den parlamento, supuestamente nan ta e hendenan ku Dios a manda pa bai sirbi pueblo. Anto e ta mas haragan, poko dia ta shop tur kaminda pasobra outo nobo ta kumpra, nan a mir'é ta kana aki kana ayá den diferente lugá paso ta outo nobo shon ta bai kumpra. Ah, sin compré caba. Marco Cuachot, si gobierno cai ki bon bo pagué mano, agora bon. No, e ta e ta bezig predica falsamente den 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 iglesia, e ta Ah, ma su wak un placa. aviso que ta cu awo mi no sa si na e misa cu Marco Berlis ta predica. No, iglesia. Iglesia, sorry. Church. Eh, eh, mi no sa si na iglesia ei tambe tin decimo, mi no sa. Pero sa tin iglesianan cu ta pidi e E fielnan, esunnan ku ta bai e mis, e iglesia, pa nan duna 10% di nan entrada pa e pastor por biba. Bo ta Anto komprende? e plaga e pastor ta haya, e ta deklar'é tampoko, e Na ta paga belasting. belasting riba No, dje. no, no. Ke men e, e, e desimo, mi sa si bo ta haña desimo. Wak, wak kon pero kontento e ta? E ta kontento. E ta hari Pasobra ku klaro, abo por kome, Kaviar. tenderloin, bo por kome tur kos, pasobra e salario ku bo tin di parlamentario, Nunca di bo bida bo ta tine den pasado. Un ta cuestion cu bo ta tin un, manera cu tur respet, señora Evelyn Wever Croes tabata cobra mas placa como abogado, el a bay atras, el a bira minister president. El a bira parlamentario prome, despues el a bira minister president. El a bay atras den salario. Mi ta comprende, pasobra berdad ta un abogado por gana bon cen. Si bo ta bin di un bon bufete, manera e bufete miyonario di Croes Wever en Ruiz. Pero abo no. Bo bini sector priva di nada, bo no a bini ta doño negoshi, no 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 no. Ke men abo a bai dilanti. Pueblo di Aruba a hasi abo un fabor ke trabou aki den parlamento. Anto bo sa ki bo bin bisa pueblo yera? No, bo tin ku download bo app, anto wak e app di Economische Zaken pa bo wak unda ta mas barata, wak Facebook, kaminda esun ta mas barata einan bo tin ku bai. Ke men bo no ta komprondé ku awe a ma paga dòbel na invoerrechten paso e medida ku abo a apoyá gobièrnu pa pasa ku ba gaña pueblo ku ta 7% e ta aan de grens, kila e koi ta kumulatif ta bai halto. Ba gaña abo ku bo gobièrnu, ta parse m'a mustra bo ku prueba wey. Baya mas kritika riba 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 reda sosial di pueblo ku e votonan ku bo tin. Bo tin, si bo ta kere ku e siguiente elekshon Marco bo ta bai dilanti den elek den den voto, mi tin notisia pa bo. Pero mi ta bisa bo entre ami ku bo, bo mesa un kos sekreto, no bai papi'é, mane El Elizeth Cruz ta bisa e kos ei bo no ta papi'é. Awel Marco, bo ta bai atras den voto, bisa. Pero laga entra mi ku mi sa. Ta bai boto pa haya, pasobra bo tin ku chupa tanto, kana lembe, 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 wak si bo ta keda. Ta hopi nos a mira asina, tur a bai. Jack Junior Arends mei ta un ku ta ta lembe chupa mep na basro, despues a hambo, el a hera kasi trabou, e ta kana tur kaminda trai Xiomara pa e haya un salario kiko ta p'e biba den Cocolishi kanando rònt. Esei disi un ehèmpel mi ta duna bo, so nos konosé historia, nos por bisa bo. Pero nan di ku nos Kòrsou ta seku seku. Boneiru si sigun mi epoca ayera sigun mi capa Boneiru sigun mi hente ki tambe prome cu nos hasta pero Corsou ta bisa na e momento ki nan ta seco. Awel un saludo pa nos rumannan na Corsou nos rumannan na Boneiru anto na Isla Riba na Sint Maarten mi sa como bay nan nan haya mal tempo poco di caba ta no tin school. Y laga nos ban spera cu e temponan, pasobra ta varios sistema tin ta cana trai otro, mas scucha yen nomber caba, nan ta bin trai otro, esaki ta temporada di horcan shona. Danki Dios cu Aruba, mescos cu nos rumannan di Corsou cu Boneiru ta for di e pasada di horcan normalmente, locual cu sa pasa, ayi pasa ta cu nos ta haya poco efecto, pero door cu hopi bia nos nos infrastructura no ta traha pa. Pa por absorbá tanto awa, e ta bin ku inundashon, e ta bin ku poko molèster di awa i i otro tipo di molèster. Ke men ta den e dianan aki ta dia di kuida kurpa, ta dia pa wak si bo kas, bo dak a lèk, yama nan bin dreche mesora, pasobra tin mas mal tempu ta na kaminda. No bai keda man krusá, despues blafon ku tur kos ta bin abou. Ke men una bes ke lèk, wak pa bo regl'é mesora. A bira dos or mas 21 minüt, nos tin ku bai pasobra mi nos tin afs nos tin Afspraak. Bo comprende? Anto e afspraak ku nos ta bai aki. Importante. Ta importante A, pero B, e ta bai tin komementu enbolbí tambe. Anto unda ku tin komementu nos ta Pork chop. A bai tin pork chop. Awe nan a bisa nos ku nan a kushiná pork chop pa nos. Anto mi di ku nan kòrda, mi di ku nan kòrda ku spita ku steak ku hopi siboya i ku saus krioyo. Exactamente, bo sa. Ke men m'a tira un boka pa bo, pa bo sa. M'a bestèl'e pa bo. Asina bo bestèl'e? Si, m'a bis'é spita, hopi siboyo. I saus krioyo. Mi ta un hòmber ku tin hopi rosea. I Spiritu bisa bo e kier e pork chop, ke siboy, ke aros blanco. No pone nada cerca pasobra mi no ta come nada. Ta ke canta cantica? Rosea, rosea, rosea de mi orea. Ta unico e carnaval nei. Segun mi ta Claudius Philip. Pasobra e tempo aya Ramon li a bisa lenga, lenga, lenga de bo orea. Ma bo ta lubida nada tampoco ruman. Ay! Pero anyhow, esey te. Un saludo pa mi ruman, mi amigo Joaquin Teodora, amo di Brandweer in Boneiru, sintado den su stacion ta sigui Enfoke di cerca. Joaquin, un saludo cordial di bo rumannan, amigonan fiel akinan di Aruba. Nos ta spera bo un di dia aki bo bin pasa bishita nos of nos ta bin bishita bo tambe e banda na e isla di Flamingo y e isla cu tin buriconan. Cayente. Cayente. Y awe bo no por culpa Anthony Rosquin cu coriente a bay. Shona pasenshi pasobra lamper dal varios caminda y esey a pone cu tin storing varios area. Awe mes radio Boguia no por tabata den aire pa motibo di situacion riba FM pa motibo di e situacion di coriente cu na Yaburibari por ehempel a dal un lamper bula full un sistema y nan ta bezig nos amigonan di NV Elmar ta bezig. No culpa Anthony awe pasobra no ta su Culpa. Ta awe ta culpa di Dios. Ke men el a manda un mal tempo chikí ki banda pa wak si medio ta lantá, pero nan me a bisa nan ta nan a catch nan of nan a Ah, abo si ta, abo si ta papia ingles, hopi bon. No, mi papia usa bo idioma no. Dor ku kabia ka fui New York awor di diesunor i mei, pero kabia diesunor i mei fui New York, Nueva York, la gran manzana. Anto e ora ei mi tin ku bis'é e ora ei, se la bin ku su English, no es un manera di Sandra, riba stage di Miss Aruba, pero la bin con. Pa Sandra no ta minister, no? No ta minister Maduro, ta Mister Maduro. Ah, si, mister. El a yama Xiomara pa homber ta. Homber ta, mister. Mester minister. Si, pero awendia e cota liberal, anto. En bes di bisa minister Maduro, minister of finance, el a bisa mister. Pero no ta nada. Mi men, esei ta pasa pasobra bosnan a bay pone MC di gobierno di mep. Anto bos nan a pasa e berguensa ku nunka mas. Pero tur e menes sinta prome rei? Si. Despues nan nan sa kon pa korona, bai Ta tapa mucha buscando un completo. portret, mi no por hañ'é, pero um, ta tin un portret di awe na Elmar a compartié. Y pa mas cu hopi biaha nos ta critica Elmar ora coriente bai. Y vooral ora cu tin un maneho deficiente. Pero awe hopi di e tecniconan di Elmar tabata traha riba kabel den awacero. Esei ta un cos peligroso, pero nan ta hacié pa bo. Pasobra si nan laga bo Den hopi enfoque tin, ora den sin, enfoque tin. sin awacero, mi pañe. Si nan laga bo hopi ora sin awacero, sin coriente, dis, disculpa, Ta una abo, manera, abo no? ta bay rabia cu nan. Atena. Y um, bale la pena toch? Wak e Trece peliger esaki cu nan ta pasa padilanti, den. esaki ta un peliger, un trahador, un tecnico. Pasobra e meneer aki a bay laga casa cu yu na cas pa e bay traha drecha cable di coriente, restablece coriente Voltahe den halto. awacero cu voltahe halto. Ta un co hopi peligroso ke ta haciendo y pa nos y nos kier trece e e e elogio aki padilanti, uno, y dos, yama e trahadornan di Elmar danki awe den e situacion djawe, so awe manera Smith a bisa, bon por culpa Elmar, unda Elmar a bin ke awacero No, no, bon cu por culpa e director di Elmar. Ok, pero ni e trahadornan tampoco. No, trahadornan no. Bo Bon por manera. culpa trahadornan nunca, pasobra nan ta haci nan best. Trahadornan ta. Pero bo bo bay culpa Anthony Rosquin pasobra di mal tempo. Esei so falta. Ento! Ba scapa Ba awe! scapa un awe! Bo por keiro den bo Mustang di Trankil, 150 mil dal bo euro. cosa ya Kora banda ku di kora ke no Waitai, ta mu banda di Waitai, si nada bay. E na por ta auto para. Kora ke no ta muchu halto ke men bo no por bay kore den awa. Next time Pero busca un SUV pero Mustang. Pero un un palabra di danki na tur e trahadornan di Elmar ku hopi di nan of e teknikonan riba kai sigur a riska nan bida pa por mantené koriente. Ainda ta bay no ta tur kaminda koriente bin, nan ta hasiendo nan trabou, nan ta pusha aki aya. I si e tempu keda asina aki ku strena ku lamper bo por verwagt mas problema tambe i por fabor no bay rabia ku Elmar paso nan no por yuda. Esaki nan ta yama act of God i nos un por kulpa Dios. A bira dos or mas 26 minuut oyente. Mi ta yama bo danki pa bo sintonia. Mi ta konsiente ku tur merdia bo tin varios opshon si nan radio ta den aire. Varios opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason, den nomber di henter ekipo elenko di 24 ora dot com hunto ku Enfoke, nos yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta apresia hopi ku tur merdia bo ta ei klaba manera bolo preto na bruid. Pa bo sigui Enfoke di serka pasobra aki bo ta haña e notisia i aki nos ta duna bo e news behind the news. Ke no solamente notisia pero e storia su tras tambe i e komentarionan. Ta p'esei bo ta ei. Pasobra si no ta p'e notisia so bo a wak riba bintikuater ora kaba. Pero aki bo ta haña e news behind the news. P'esei nos yama bo danki. Danki pa bo sintonia ante e otro koya Speed tene pa bo. Awe ta, no, awe ta djamarzo. Pero bo bay, Bo bay pe awa sera, pe awa sera. Alo, alo! Sonchi muha pa bo. Den e tempi awa awa kere aki. seko. Un seko pa bo. Ruman, bo ta baba mi kia. Pasa un felis atardi, te mañan, ku Dios ke. Bai poko poko den trafiko, kòrda bon, aki aya tin hopi awa, bo no daña bo outo, pa bon keda pega i Nos mantené bo sintonia na bo guia, nos ta pendiente i keda pendiente riba bintikuater ora dot com. Nos ekipo ta riba kaya, si tin kualkier novedat nos lo sa di informá bo mesora basora. Te mañana.